العزة لله جميعا، هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض، وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Kamanen dali tabaraka wa taala, Allah tiganden dangiyen palle, annabi ñimme maxa sallen dangiyen palle. ولا يحزنك قوله. I ga digamu beni kongo Muhammadu maxan cunondi. I ga digamu beni kongo maxan cunondi. إن العزة dorontaxunŋa, kiratu jamin ke xale. كثير. إن العزة dorontaxunŋa la akhir ke sir. إن العزة لله dorontaxunŋa la ya da جميعا a su. A su. Dorontaxuncu Allah ya foni subhanahu wa ta'ala. هو السميع a ya na mukananga, العليم a ya na tuwananga. Kamanenga tabaraka wa ta'ala da koyi. I annabi ñimmenga sallallahu alayhi wa sallama. Nanti أن الله هو السميع وهو العليم. Allah a ya na mukananga. Fofo ga kongina torongi. A ya na tuwananga. Fofo ga ñangini a wa tu. Ken kunga i ga fofo ñananga, mi i ga fofo konganga, maxa suno tay. Maxa suno tay. Barakallahu fik. I ga fofo konganda, mi i ga fofo ñananga, maxa suno tay. لأن الله هو السميع. Bana Allah a ya na mukananga. Allah xadi a ya na tuwananga. ألا namu tongoni, إن لله من في السماوات ومن في الأرض. إن لله من. Sere mare kaccen na Allah ya kittenga في السماوات, sere wo sere ga kampoto kuɲeri noxo. ومن a do sere wo sere في الأرض a ga ɲi yampoto kuɲeri noxo nga su mare kitte kaccen na Allah ya kittenga subhanahu wa ta'ala. وما يتبع الذين يدعون من دون الله. I ga kube Allah dali tabaraka wa ta'ala. Soro be ni ga sere tana xilli nan dangi Allah. Ayo, xanta fo ke fe. Yo, xan fo ke fe. Xan fo ke fo limke. Soro be ni ga sere tana xilli nan dangi Allah subhanahu wa ta'ala. I ga kube ni batta. Kumpati شركاء Allah kapalle mo. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Soronta seren batta, mana seren xiri, sere be ga fati Allah subhanahu wa ta'ala, ke be ra ga ɲana Allah i diga men ke manan ke. I ga dangina Allah na sere su fofo xiri Allah fe. I ga dangina Allah na fofo batu Allah fe. Allah fe. شركاء, yani Allah kapalle mo fe. Allah kapalle mo fe. An ga na dangi Allah nan daga arjaxe muru sare. Allah kapalle ma fe arjaxon taxande. Fara mera xa ga raga fo taxandi. An ga na dangi Allah nan daga saha muru sare. Nan daga muru jinnay, ma nan daga muru fotana soyi. Ken na ɲi de illa ga na ɲi Allah kapalle ma ɲa gani. An ga daga kebe muru ay. A ga nda ɲi Allah société alle ma ɲa gana da kafo ngani ken poy, ken xa a xalle gani ke bana ken kina. Mais Allah dali tabaraka wa ta'ala, i ga kube ni batta Allah kapalle mo fe. Allah kapalle mo fe. إن يتبعون إلا الظن. Inta fofo batta ganta fobe amala bida. Amala bida. Iyo. Nda simma. Ken kota nda o digamu ke kamma siri. الظن. Amana ngani kebe. Nda simma be gani ke ma famu kempe de. Nda simma a xabila nga be ɲen. Ma famu xalle. Junubun ta sere kitta do ken ŋa abada. Ke yan cigi fiqhu ke be yimme ga tinda al fiqhu al islami. A masala nin cugana zanniyat ni ɲa. Bi maana, tuwanun duru xoto yu ɲani, i gi koŋo. Ke ɲan cigi, a ga telle, tuwana gana duru xoto, tuwana tana xana duru xoto. Ke ɲan cigi, a ga telle, kiye gana fodeni, kiye tana gana ri, a na kaba. Naam. Ɲati ken ŋa, nanti fatuwa ŋa yillene. Sariyan kite a ga yillene. Sariyan kite yillene. Yo. Ken na foya, labudda, wona ken tu siri. Bawoni, sariya ke, dina ke gari, Allah ga da Qur'an ke yanqandi, annabi ɲimme ke gari, sunna ke joga kamana, sharha na bangandi soronda na, toxo soron maxa, a ra ga adaptene kiyen cuyi, a ra adaptene dingiran cuyi, a ra da adaptene alhalan cuyi. Illa, a ra nta adaptene kafira xun alhala. A ra nta adaptene fasika xun alhala. Bani ke digame, anda muku soronga i ga kongona fitta télévision ni do région kanin do, awa, journal ni noxonga be itlaq. Silamaxun di na la ya adaptene alhalan cu. Naam, ka kafira xun do fasika xun. I be ga na ti xoro xana fayo ŋa avancé ke ta, an na mullo ŋa avancé kam moxo. Kafiraxu moxo mba. Seli ken moxo ya ga ni ke lanta adaptene silamaxu. I be ga na ti nanti birimanda muslimo ŋa balla harame ɲaana halale parce que i ga kafir ni noxo ŋa. An ga na ntan tonto ngari ke qaida be ya ko tongun tamma. Tongun tamma de. Ke ɲan cigi, xa ga do waru ga fanxene, nan to xana fayi o na semben kino kafonŋa, dina ke bu ga mulo daga girka. Xirsu nga le kinoy. Xaraɲinbun taxundi tey, na moy sinin taxundi tey, na soron xaranŋunda kamma. Kama gabe sine. Ken na maxa dugutoyi, mana dina ke moxo, n ga na ta maxa dugutoyi, nta do dina ke yimme. Sere be ga Iran, sere be ga Turki, sere be ga Arabie Saoudite, sere be ga Misra, sere be ga Sudan, sere be ga Senegal, Mali, Gambia, wala Mauritania, muslimo ɲani su. Walakin, bane su xalle na maxa moxo yogo ay. Ken na maxa duguta xay, labuda sembe ɲana ɲaŋa xay. Abuda sembe ɲana ɲaŋa xay. Sembe gantaŋa, inda dago be boya na taxi. An ga na tanti ken, an na daga taxu ɲaŋa. Ke bana. Bawo sura ku la tuwano be ga yere, i fa ga fatwa yogo debere, gare ɲan ken fatwa. A saxante fe. Xa place ni yama. A ga dallo wo dalla xare mun curon ke ɲaro. O ku ga diga misku ŋa ɲara xafu. Sangana ɲi tini, an xaya digame place ndini noqu. An coronga ken digame terinkana, a na ɲi place ya ga maxa ken noqu. Place ganta maxa. Rante keme. Abu Hanifa ma jabe de fatwa nda bari. Nanti muslime nga na ɲi kafir ni noxo nga, kafir ni ku, muslima kun kitu ɲogoni kunta wajibina. Sura ku kube ni ga yere ngati digame ke ko i kuɲana ko fatwa xase ɲana dalladu. Sahih. La nunkiru dhalik. A dalladu. Nanti muslime nga na hawta ngaro kafir ni noxo nga. Misale nga riba, a yigande nan ta daga. Banku, o ga tini kube ni haramun toni, nanti daga to. I faga iri ke fatwa da bari. Majma'u kebe gi maxa Aachen, Allemagne, il fatwa ke da bari de safa de sanki, ser gabe de mugu idro internet ni nga ser gabe fata mbinu kuy be no iri ke ɲa wutu sa. Sage kanu xobono ti banku xalis ni nga, i sage gollu nda bari ti banku xalis ni nga, i na ti sura ku ku ke fatwa da bari. Ke fatwa i ga da bari de Yusuf al-Qaradawi to xoni me wutura an arano xo do Mahmoud Takhan. Lakin Mahmoud Takhan, la banten ko Mahmoud Takhan, xan xawatu na ya fagir kitab nda bari gatna Taysiru Mustalah al-Hadith. A ra labanten ko nan tinte. A kota digame ke go kongi ga da de ban dabari, i ke ka fini serebe ni ga bara i ga soxindi ya. Xida to xollo, i de go fatwa ke bagandi, ni su signature ni la kam. Yusuf al-Qaradawi ni, Mahmud Fatah ni, Salim al-Bahmsawi ni, rahmatullahi ta'ala alayhi, a do kuntana. Idan, almuhim ala kulli halin, o ku, o raxante. O raxante. Bana an ke mbani gara ta ko wacca nanti kungar kebe, i kungar kebe su. I xara sino man me ɲiga duro to, i di xara sino kafme, i di majma'ul dabari, i di buhusun dabari, i di gollun dabari, i duguta, i tampiya, i duro xoto ya. Matal lan kutanu ɲa, mati yonkilun batanu ɲa, mati kafir ɲa. I duro xoto ya, mais i duro xoto ya ke ya daga sartan da nafa. Annan dunge man nan bara. Ken polla ke, a fa ga ŋuɲi wacca, a ga ŋuɲi sar gab gab gabe yonkilun batanu africain no ko Iran ko ŋa. Wona man bakke harbana. Ke fatwa kunda sahante fe bahsuni ndabara kamma, kitabu ɲimmeni walla fina raddu ndabari ke digame kamma, bahsuni bene gene buhus akademiya. Foto ko nanti, wa kawanda nan ta khuta ta madaga walla daga no, bahsu wana khoro ɲan ta khu na bahsuni ndabara kamma nanti ke sahante fe. Ke sahante ganani, colonisation ngari Afrique brebe, kafiri ngadi kitello kamma, o ɲi xawa salama kun walla. O ɲa walla. Yo xa. Xaxante wulle ŋa fallay foxunu, a ma ɲa, a wurunuwa. Ma ke a fe. Xaxante wulle ŋa fallay foxunu. Bawo yeren ko ku baxa baxa nden bane bane bane, nke ma sere sugara ŋa xoti, na seren baxa baxa ndina. Har luwanga ma kebe deni danga. A na famu, i ga da an ken na wara, i na n baxa baxana, a na ɲi luwa ɲimme ma ken deni ndida. Bani do de bampa ino wacca nanti na salafiyan kaba jamane ke. I na kaba. I na kaba. Fo i me yere o ga tu nanti ŋan ni ɲani ra kullanta boxine, ken ni na silama ku ɲa kaba. Ira kullanta boxine. Xawon mani ko ŋa muslimon da. O ku digamen na mani, i ga fofo kun salafiyan kama su gare. Lemine su maxi tarin, maxi tarin kaba, maxan dina bono diti. A su gare. O kunu manda fan xeyere. Ana salafi, ne kona xulle ala ban kebe ga tala jofan, nana daga jofan. Dayiri yimme toronge. Xa gelli ku fitine ni nangiri, o do mani fan xene me yere lemunu ndanga. Woti da xar marfa ɲawtu, moti xar lebo ɲawtu. Woti ni danga, as-salafiyya wasatiyyatu. An ga na salafiyya mugu ba, naxandu gankaxu ɲani dina. Naxandu gankaxu. Yokko ye, jikkuni an na ɲokko. Batiyu ŋa na ɲokko. Aqida ŋa na ɲokko. Ke ya na salafiyya. Salafiyya wure fitina Alla bo wutunde. Ken kotanda kon xada sirinŋa. Baxsu ɲogo no xalanti violence an ga ra wori no kusu. Anta sare na baka dina yi. Non. Anta sare na baka dina. Violence nta sare na baka har politique ɲimme. Violence nta sare na baka condition socio-politique, économique et culturelle. A sare na baka hadamere men bire mo koy. An ga na sugon bitana kinya. Har sufi ganke ɲangana mukiye ina ya mulla. Mais har sufi ganke ɲangana bitana marfa mutuwa. Violence nta sare ni tana nti serenga muslime ɲa. Non. Ndi ke ɲa nga tini bire su. O ke xanne, a do ngana no so ngana ni digamu, walla ngana ni français ko digamen danga, xade yimben kare Israël do Palestine naxa. Xanda ke ɲimbe kare, suralle muku ga yimbiro ni gebe gebe xay walla foy bakke. Xan ke ɲimbe kare. Pourquoi xaganta ke ɲimbe kare? Ina ke ɲimbe kare. Fitina kebe ga ɲen kamma la sili dina fe. Dina fitina fe. Ɲiɲan fitina, torin fitina, politique fitina. Lemunu ku ga kebe de bani Tunis ni do kuntana, tore ke bane. I ga da kita wuccu lamane kebe, i ma kalme ya ba. I ga di bagay ga di fatiki ga di yimbiro nden joppa xadi ba. Idan, jaxa ke ɲa ni, ala kulli halin, wa Allah subhanahu azza wa jal, a dina ke a ga dariti, a katte terene, a katte fo siro na gana fami bane. A haranta fami no xoy lemme ngani kebe ko ma ke ɲa gani. Simme ɲa na ɲa. An xanan xalle ŋutu bakka simme, sere na maxa tanda, a be tongo ebe, a suti ke, an xati ke. No, kenni ni ŋa ke ɲa bagu, no haqqen, nan tinda haqqen tinke maxa nan cimme ya ba. Fo xan cimme. Idan, ken bire kunŋa, azannu, jaxa xabila nin piliya. Fo be gani xabila bane ke, murundi xalle ɲani ke. Fofonte kenŋa. An famu? Ke ɲa nci ga har sere be ni ga falsafan xaranŋa, i ga shakku ɲimme classe ne, classement ni pilliya. Shakku be i ga tindanga shakkul bahith, yeron kon na tindanga le doute méthodologique. Nan cikka nga murundini, ke feti fo bure. Nan cikka pour nan bonondindi, ke yana fo bure, i ga ti fo be danga le doute sceptique. Sere be sikkante nga foncu, yaqinu ta maxa harbane. Hara ya ngana fo be wala na ile sikkane. Idan, janka, Allah ga ti wa inta fofo batta illa zann. Awreniya, i kunga, fo be ga ma labida. Fo be nda labida. I na ken pitta, fo be ga ma labida, i na bati yoke. Allah ken Allah ken labida, kidi ken pitta. Allah yando taga, ken labante ngi de fitta. Arwa nasarun ko ere tirinde Allah. Ya ni waxati men ke ɲa ko ndanga. Allah na bane yawo. Yi men hari yi men. Isa xibare ke ta'wilu ɲa ta gino. Ta'wilu ɲa ta'wilat ni ɲa ta koyono ko ta'wilu nga mu'tazila ni ndo soron tan ni ba. Lakin a xulle ngi nan talla yande duna taga. Ana arjaxana, ana birandini, ana karna, ana lahar ritin ke su xulle ngi. Xidi kencu wara. Ina mane batta. Debanga kebe kamma Isa na Allah ma Isa fatalla. Kebe, yani, alabante ganti danga, ini kenya batta. Wa ma yattabi'un, inta fofo batta illa dhann, ganta fobe agama labida, agama khurida. Kamanen dali, wa in hum, i kun pati sarosu illa yakhrusun, garan kuti ganta iga garan kutiniya. Al kharsu, luganga, yani, le, awreni kutundenya. Lakin, fiqhu nga, istilahul fiqhi, serengana tencoxo. Angana tencoxo, xo mangonte, mangada tamarin tencoxo, agana hawta gana remu, sere gana raga mulana commande ne bara ti ke mulla, ina anten xobanga. Kembere yitte ndire menga sikki. Xa kebe dabarni fiqhu ina ta dangal khars. Khars wure na manne kembere, kuderinde ɲana, alximande. Na alxima, sere be ni ga tu, parce que a tuwanon xa yani, i gana sigi, i na ti ke tamar tiŋe kundu boto ni sikira i bakke. Ke tamar tiŋe kundu boto ni tamira i bakke. Ke tamar tiŋe kundu boto ni tamiro karagora i bakke. Woni ke ɲa xilli al kharsu, fiqan. Xo anga ke xote ɲini Muwatta al Imam Malik no xonte. Idan, Allah gana ko kunga, janka, ga, ke digamen xonga, amana ɲana mane, amana ɲana xo, serenga dinan xonga, aga finin cimmana magi dabarni magi ragana, xo serenga sikki katte yitte nga nga xudarini moxonbe. Sere be ga tanda ke temir tiŋe kundu boto ni sikki an katta bakke. Ke labante ɲana ba. Ke labante fe. Urfu ɲanta, ana famu, a ɲa tradition ɲa, lada ɲani, gol, parce que ke nga sariyan dunge ke nga do manne. Sariyan xa da bay'ul gharar nkaba. Ada xororo nga gande ada kaba. Xa a yille ada keden. Limaza ga da ken dabari, xa da garanti ni le a tante tela na gaga, hatta yabdu salahuhu. Ngan mu ko soni ko inati ma badu silahi ngana bange. Bi mana maga asiru ngana laboda. Asiru ngana laboda nan ta asiro. Bon, sariyande ke gada ke kelle quand même. Bawo nan ngana daga tamar xinta an ciginte anda xudari, fankelli kata ga moyni a susuna bon. Bon, quand même, xana wara kata xaga xarsu ke dabarni, maga xura xada, nanti masibo ken dangi yen palle, ke ken cire ɲan. Tayyib. Idan, sere be xa kunga, Allah tabaraka wa taala gada, xo a gar xotte ke wutuna riti aqidan babu noxondi. Sere be xa kunga ngana ku gollu fa, i ga ku gollu be ni debar ni kundu. An na ɲeni i ga fofo batta, i ga fofo xilli xarsun golle. Nan cigi fon kamma tana alximata. Anda sere wori a titre n xore ɲana, anda simmaxu keke, presque keke na la. Xarsu ɲa. An nan jikke laga na sirondi sere, mangar xiri Allah place. Xarsu ɲa. Garan kutundo, ba ngana tara garan kutundo. Naam. Walladhi, Allah yana tunka kebe, ja'ala lakumul layla, gara wuron ɲanga xadanga. Ja'ala lakumul layla, gara wuron taga xadanga. Ken ko tanda qaidan ko, nanti qaida be, i ga tindanga, at-tadminu, na xotte manan coli, xotte tana noxo. Na xotte manan coli, xotte tana noxo nga, tadminu ɲani nda, a tatbiqat nu ɲogoni Qur'an ndi ko ken kota. Ami ya fayo ma xayre, ja'ala, khalaqa ya manan colinten na noxo. Walladhi ja'ala lakumul layla. Raddu ɲani. Bawo nan la dali tabaraka wa ta'ala. I ga soro kube ni batta. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Soro kunto soron batta kube ni ga fati Alla, kun ga ni kamanani. Mi ga ni kapalle moy Alla da. Bawni Alla baane nta gandi, Alla baane ngarja xandini. Alla baane ni sahan kinni serenga. Fofo Alla baane ni kinni hadam remme. Fo tana su serenga da batu, Alla kapalle ma fe. Ke ɲa na falla ga ti huwa alladhi, a ya na tunka kebe, damir faslin do, mawsul ŋa na kafi ma yadullu ala al-hasr, la ghayruhu. Huwa alladhi, a ya na tunka kebe, ja'ala lakum al-layla, ga da wuron taga xa. Aban. La ghayruhu wa la ma'a ghayrihi. A ken, a tana ma kam wuron taga, a kama ma kiyen taga. Alla baane. A ga taga na xalo sere ma kafay na taga. A ga da taga ti illa habe. Mana taga, a ga da taga ti tagandi yimme be. A ya fay ke li taskunu fi. Kudo xana tenku a noxo. Xana tenku a noxo. Kamanen ŋa subhanahu azza wa jal, Qur'an ke mu man noxo, ama kono kuso a ga tini i da wuron taga, kudo, xoy ga tini xana xenqe a noxo. Naam, waxati ɲogo na subatan ko. Lakin kalimatu subat, subat kalima ke, a do an-nawm, kalimatu nawm, nawm kalima ke taba. Hara ga na ɲi i su ga xenqollitini xintaba. Amma ga kebe konŋo, litaskunu, a da konŋo Qur'ane do, safo sikki ya batte. Koti. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Tuma'ninatul qalb, a do sakinatul qalbi suwamba. As-sakina a ya fay ke yere kundu a ca ishtiqaqu. Litaskunu ilay. Aw konŋo do wuro. A ya na hadamaren kalmendina nan température ɲan xandi, la gana ɲanga dagana li, nanga dagana li, anga sox folo man tan température kena yan xima ga ɲa. A gana yokko na. An ga da wari ga sere su, a korni xenxene, température ɲa nta réglé. A gana soxo, température ke nta réglé. Bawon pour xenqon na li hadamaren ŋa, il faut température ke na réglé. Degré ŋapu ya ne, il faut kana ɲanqana mulo a nan kiɲe kiɲe. An da kiɲe ke ŋa bane ta hara ga nan ciginte ɲa ɲanqen. Haran ciginte ɲa gana. I ga yitte xasu kinna ŋa pour an nan xenqe. Yitte ra nta sere xenqe. Seulement yitte ke ga activité physique be deber nan. A ga fo be deber ni kenni na température ke na ya réguler. Yogoni yi, i kiran ŋa wurno har wuro ŋa na ro i température ra nta. Tayyib. Wuro, Allah tabaraka wa taala ti ɲa ke. Amma kiyen ŋora ma wuri yogo sere gebe. Sere be da gam damu, d'ailleurs, sere be da gam damu. Nati normal nke nati a suyani. Ma sere be yimme a ga na duba ga noxondi. I ga na leru filli sikki kita wuro ŋa i ga na xenqe, a sire ɲa. Xa i nda kiye ke moma ɲimme xenqe, a nta xenqe bakke. Yo, ganta soro be ni ngare ken ko do soro be ni, so sere be ni ga golɲaŋa wuro i da ga damu. Sino 10, 20 sina nta xenqene wuro. Yo, an ken xalle ŋa, i ga tin gobe danga, rythme biologique bi mana, an pate ke, a na adapté, an ŋa al hala ke ti. Xa har ken xayi, fo an na fere ɲa ya, Quran maxa ra maxa ya, caxuno kunŋa, an na bite ɲaro dina ɲa xo wuro. Ma ke ɲa fe ba. Quran ga ra maxa ya, an ga xenqe Quran ken noxo ŋa ta, an ga na ɲi gila an tampinte ɲangi. An tampinte ɲangi. Idan sakina tati. Allah xenqene me sakina tati. Sikkandi ɲani yaxare. Allah tabaraka wa taala di yaxa ti di yaxaru ku kina xayiri taga bak. Yan tunka kebe, i ga da xaya kun taga bak xay, litaskunu ilayha. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. A na famu. Hadamarenme, a na famu. A ga na ɲa moxo su dambe, a ga tawo moxo su dambe, a ga xaxaso moxo su dambe, a ga na taxu katti yaxin ŋa, a da ga na taxu, a da ga na masala ke ŋa fo bakka, a tawoye. Kella ya, a yanqandini, dingira gebe ya, a na ɲa xanjondano lagante yanqandini fo be. I dingiro be ni. Idan, kamanen ŋa tabaraka wa taala ti da wuron taga ti kiye. I da wuro ke taga xadanŋa, litaskunu fihi, wan nahara, i da kiyen xa taga xadanŋa, mubsira, a na ɲa koyindaana. Kiyen na ɲa koyindaana, mubsir, min absara, yubsiru, Ibsaran, mubsiran, bi maana na ɲa koyindana. Bawoni wuron ke ŋa na ra ga na bitelli tan ke taxa fo walla no. Xa kiyen ŋa na ra na foncu koyan. Fofo ga n kara ŋa na koyan. Naam. Ke sire ɲa de xa da siman xa pare ni kusu kono di. Idan, kamanen da tabaraka wa ta'ala, إن في ذلك لآيات, kawa fini ŋa ke ŋa. Mana wuro ke na taga pour xa na tenku, kiyen ŋa na taga pour xa na fo wori, kawa fiye ke ŋa, لقوم يسمعون, soron da soro be ni ga terinkene. Yo, لكن المراد بالسمع هنا, muradu be ga sam'u kamma ira wuye fitina muguti torombane. Mais an na mugu ta ŋaxile. An na mugu ta ŋaxile. Wuro ke, a ga na ri, an da famu, an da wori futuron ŋa na dangi, hadamaren mun po gabe futuron ga dangi bani ra taxa fora. Ira taxa fora, ma yille ŋa n kara. Yo, an tinu xo an ga da pikiri ɲari. Bawoni Allah subhanahu wa ta'ala wuro ke yimme taga ti ke ɲa pour hadamaren mun na tenku, a da kiyen taga pour hadamaren mun na fo wori te. An ga na fo wori, an na katu gol ɲa. An na katu daga na lini. Kamanen da tabaraka wa ta'ala. قالوا ti, اتخذ الله ولدا. I ti Alla da renme tigi. I ti Alla da renme tigi. Yahudi nin kun ti Uzair, wa Nasara nin kun ti Isa. Subhana, Alla nan sanunta kenda. Alla nan sanunta kenda. Alla nan sanunta renme tiginde da. Iyo, ganta ŋa tambihu bane ɲana xa yere kundu. Awa, a kafini manhaju ɲana xonŋa, mana xaranŋe moxo ɲana xonŋa. Xara lemma an na duda damunde tonŋu, a murunde ŋa xatinŋa. An na maxa tonŋu murunde do fasande do gajaŋe de do. Xara lemma suga ken dabarini, Alla ta tonŋu ŋa. Mana muradi na manne, manahijini ku noxon ŋa, o kappalenma ku Arabu ku wodi ga kafi, jikkuni ɲogoni ya, kun jikkuni ga daga mi xaranŋe noxon ŋa, an xawa, wona kuntu, wona tambihun dabar lemunu kuyi. Na xoyo gatini, kena, o gatini kena Soninkan jikkuɲa yi moxon be, kena Bambaran jikkuɲa, kena Wolofon jikkuɲa, Arabin jikkun xaye. Sere maxa, sere maxa na ta Arabun xonna kuɲa no ga kundi ga muko. Ba waxati ɲi ko nanga tu fata binu fumbe ga do xibare ɲi me bonondi kiya. Ke yi mi me ando bo o xibare bonondi. Bawoni, an ga na ɲi tina nga sere be ya xe ŋuɲini, a kaman na ko si ando sartana warani. An xana mula na ke ɲa ke ɲa ŋuɲi. Ke ga fe o kulo lemna geli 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 nga lemina ko nga sere be xannen xaran, Allah ko, Allah ken xonno xadi ba. Geli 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 nga lemina ko. O kura ga kebe ko ngi xanne ke no ko le waxati ɲogon hari yimme ni ranta ko. Wara ga dur ko to be debar ni xanne ke xaranŋe no ko hari yimme ni ranta debar. Yo ga ken na maxa sigi wara ga korni to mun ko. Ndiga me ke man man ne yere. Ndigame ke mana na manne yere, ndigame ke mana niya, awa, misale nga, o do wana sare ni nga jamutu, kati lenki garini. Geli silame a fana likota be dina, nde ba ɲano dina. Surat Ali Imran mu malli ke nga jange ya fasulun dabar. O do Yahudi ni nga jangunto ɲan, me nga jange be na do dina nga jange. Geli silame a fana likota be. Igere gare suro ndi tawre tan no ngoro doro mella su kama. Ken gare ɲa, ken gare ɲa, ken gare ɲa, ken gare ɲa, ken gare ɲa. Ken de bante gillo dina xan ila yawmil qiyama. Xa ken di moxo su maxa gare ti fi. Ndigame ken do ke. Ken di moxo su maxa gare ti fi. Nanti comme wanna sara ni ɲanta, ana famu, wona diga min koy kamma, har to ŋu gafe, maxa ken debari. Xaran kitte sa defe ke. Ken ɲa fay ke sasa, ken manhaju bu ya fay wacca, haro yimeni duru ngana wore me. Ana famu, ndanganta manhaju ita, na garanti fa. Onta manhaju. Donc na garanti fa. Bawni ndanta manhaju. An ken malikinke, an ke fen malikinke. Nanti malikinke ngana nga bane na garanti fa. Pour na malikinke ko ke bono. Wala hanafinke ngana nga tan na garanti fa. Walla an ke ŋa fati salafi ta na garanti fanga, nan bonondi, na ɲa fasiqi, na ɲa lankutana, na ɲa wa muminin balinga. Ken manhaju, manhaju maɲante, maɲante, maɲante. Manhaju maɲante. Tonŋun ke sere ngara warno kusa kota. Et pourtant, kamane ke an do xaramundi ke manhaju. Ngir kebe. Ayan to haroda. A ga di ko, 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 mi ga bonna ti laysu sawa'a. Ma imam ke. A ti manne? A ti xasunta bana mene. A ti yogoni ya ngana har gode ɲa xalifi ya nda daga nda wujune sina ɲa ngana ran gode saga. Muslimun ta saku ke me ko. Ti muslimen da lenki yahudiye jakki. Haragari jakkindi yimme ɲa wori de. A na tara jakki. A na lokkini, a na piri. A na dangi. Haranda to mu ɲa wori. La ken pati manhaju santa. Allah ta ken bono. Ke an cige har muslimun ngara garanti fi yahudiye na yo ken pay saxanga. Nan daga mu gunda kan no ko na fayenti fay. Kati ga jofen Mamudu Allah da ayat. ولا تكن للخائنين خصيما. Maxa fasandi jambanto da. Muslimon ɲani ga xifa gara gara ɲa ti fi yahudiye. Maxa, maxa, maxa ke fe. Al Akhnas bun Shurayq ni yande ken golle de. Mais Allah yimme subhanahu wa ta'ala bagi wure yani sama yani bi yimme nanti no. I ga na ri karta. I wa mulana ke bono de xa maxa. Ke ana manhaju sirebe o gan xawatu. O gana ke manhaju to an haro yimme ni na katu kafini. Ndan nan da kore masala. Alhamdulillah. Yalla. O ga gamu ke banta khair onda. O nan gamu ko wa se gemme masala. Nke ke ya ko, an ke ndi ke ya ko. Khairun aidan. A xan khair xore ya. Parce que ya xum pilli gana fo ŋuriyani. Xana kata haqiqantu. Xa harsa on daga. Xa o gama gamu bana won cigi. A nke nta xa telle parce que nda ma gamu digame. Ken ɲana ummaten toxo falle. Bana hara waxini kubeni nga ku digamu kun xada. I di ke soxi, i di ke golle, ken mi fata gol ɲanga do, i gol ɲanga do. I gol ɲanga do me. Saudi ke be gari yere, ke centre be ga xaranŋa ya. A ga ma dalla Saudi, sego giri Saudi a gari. A ga tiye Soninko, i mulena Soninko tuwana xoron cuwore. A daga yan xamin, nta daga yan xiye. Et pourtant, ken salafi ɲeme, kum pat salafi ni, Asha'ira ni. Xiyankol ɲanga do me. Ke ɲan haqi. Ke ɲana o maxati, fisu, moga ngameya 100% wana katugol ɲanga do me. O gama gameya 100% soratugol ɲanga do me. Mare mu kenno le lantina. Kenno le lantina. Allah ganna fami ɲugo. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala. قالوا اتخذ الله ولدا. سبحانه هو الغني. Allah a yana karana nga foncu baka foncu. هو الغني, a yana bannanga. Naam, lakin banna hun kotte Soninkan xannen noxo nga binne. A binne. Allah gana ko Qur'ana gana tal ghaniyyu. Waxatini ɲogonan do banna xuɲay fo gumaxu. Fo gumaxu. Xa waxatini ɲogona gana ko xoyere, huwal ghaniyyu, ano do banna xuɲay xa kariye. Parce que banna ke xabila ni piliya. Banna xu be ga xo, ke be ga maxa wose. Alhamdulillah. A wose. Anta sere xono nan tay maxa. Anta fere ɲana nga sere xalle bonondi. Anta suno no nanti birimande ke fo fulane Allah ga makina. Ke an kariye. Kariye mana ni ke. Hasidin pet karana. Tamaxana karana. Ku jikuni xa, hasidaxu, tamaxiye, sadam xa ɲangaxu, ku yana hadamaren shakhsiya ngurjana, c'est-à-dire yana personnalité ngurjana. Har lemine, du taga kunduɲa, maxa yakari sere. Maxa tamaxi nanti ke ga kati fulane, maxa ndugunna ke digame ko, minga fo kita xalle ke, ndugunna ke golle de bari, minga fo kita xalle ke. La abadan. La, la abadan. إن الأرزاق كالأعمار مقسومة. Arjaxondo wuyini cu ambani taxani ti ɲamantuɲa. Banna yogo ye wacca an na sago ɲa ko ŋo, an ke limana ka xunna bono, an tuwa xunna bono, an cara xunna bono, wante fo kita xalle ke. Saxe wala la. Xarsi ma banna ni ku xallen kitena xafu. An ta kitena xafu. D'ailleurs, kun xalle i ga na ɲi kanni be yani, an gi xallen kite. I ga kanni be. Nan tan diga mbane ra i banna ke bonundi. Xa ye ga tunata sere be an ke, an na ti falle ya. I dugutan ke ŋi, dangan ke ŋi, i do sere tana murunde ne me. Idan maxa limanan ka xumbonondi ti foyi sere maxa. Maxa limanan ka xumbonondi har tuwana, har tuwana ɲime kundu. Har tuwana ɲime kundu. Ɲa da batten ti tonŋu kebe a ga ko ŋa. Maxa ɲa da batten ti taxas, fotana su. A ga na tu kota su. Nanti tamaxiye tana na maxa. Harayi mari to ke moxo su a nan xamani pilene. A na londini sabo noxo. Bi mana an taxa kanna digame su ko ŋa, hara Alla n kani mbala kun digame, an taxa kanna ko ŋa an kenda. Parce que ay kunan tan kenna do hadu tama. Idan, kunna wattunya, muslimen gan xawanni gaja, khasatan talibul ilmi, tuwa murana, an gan xawanna shakhsiya, an na taga shakhsiya qawiya jiddan. An nan personnalité n taga personnalité sembente. Takunu, bi mana an ke, a ɲana kammo. A wure fati, an na ɲa, an nan xoto, an na ɲa ko gidille menga duna suma. Non. Alla ko mo an na ɲa serne ye a suma. An ne ye, an duma xa yan kante, an da suga gilanda ga xe. Xa, xoto we nga xati ngana kiɲe. Xoto we nga xati ngana kiɲe, an na xoto. A yan pasu. Xoto we nga xati ngana kiɲe, maxa yaxe fay, maxa simme do sere fo, maxa simme do sere digame, maxa simme do sere golle, tongu ngani ke banda ko. No we nga xati ngana kiɲe, an nan kitten kin lemunu ngay nan kuruntu be daɲi men xo problème te. Problème sunde. Kamanen dani tabaraka wa ta'ala. Huwa al-ghaniyyu, Alla yana karananga. Ke xana jabinde ɲa digamen da i ga ti, ittakhadha Allahu waladan. Allah ghaniyyun 'anil walad, wa 'anis sahiba, wa 'anil mali wa ghayriha. Fofo gani fonya, gatinda fo. Gatin fofo dan fonya. Shay'un ɲa gani. Kana hunak, yani, saflamane yogo ye ilmul kalam noxondi, lakin ken wala ken ŋarano ken ni kenya, lakin fofo gani fonya yi xoni, Alla karinte ŋa. Alla karinte ŋa. Wana tanda a karinte ŋa ni baka foncu maxa, xa gala rasinka. Gala rasin kaman ke ndira ga komi ke ta gade gin ke wure moxo be, xa gana xoso nga xenne moxo be ta, la rasin kanda xosi Alla xenne ya ba. Walihada, yani, xaranŋe ke a sire ɲani, dina ke a sharhane, surtout aqida ke a sire ɲani. Wallahu ghaniyyun 'anil arsh wal kursi. Fofo ga kawni ke noxo ɲa Alla karinte ŋa maxa. Parce que Alla muskila ke su giri hadamaren ku danŋa. Wattu ɲa yi i sondo mun noxonindi. Watte. Mais dina ŋa te ɲani kuma, labuda jareni ti manne dina. A jareni ti dina. I gana tandanŋa, Alla yi kammu, i ma tandanŋa Alla taxu kammun kamma. Inda tandanŋa Alla wala rasin kamma, i ma tanda taxu la rasin kamma. Ke bippe kundu sasa ngana xatirina ni nke kamma ma ni ŋure, xasuni jabini manne. Anin kamma. Aray taxuni, xagare ko moxo kebe sasa anin kamma. Yelle a wure ni ya ba jitinte ɲani ɲin kolla ke kamma ba. Abadan. Abadan. Kenne masala, comme kenne misali debbe ta na kin xaybawna ilmul kalam ni nawasi xa xubandina ko xinna de yan condo minna maxa woti. An gana mugu i gana maxan kuto ko Alla yi. Alla dali ya Qur'an, "Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." Fofo xon ntoxo Alla moxo. Indati ay kammunŋa, annati anta kammunŋa xo fo cuga kammunŋa moxo be. Mannati fonta kammunŋa xo Alla ga kammunŋa moxo be. Inda tandanŋa Alla wela rasin kamma, annati a wela rasin kamma, xanti la rasin kamma xo fo cuga taxuni taxaden kamma moxo be. Mannati taxadu gumen taxuni taxaden kamma xo Alla ga la rasin kamma moxo be. Maxan condo me ŋotindi gana fo ko Alla kamma tan xana hadamaren men cimma. Ita kenge fi wotalla digamu nanti kenyen cigi gatalla nta digamu, soro ɲogoni gatalla nta limane gatalla nta digamu. لأن الكلام يحتاج إلى حلق وحنجرة ودم وغير ذلك وحروف ولسان. Il faut xorin gurba ɲa, il faut nene ɲa, il faut foro ɲa, il faut xandun kaccu ɲa, il faut kundu. هذا تشبيه وتجسيم. An ken dalla ɲa ko comme tege. O gana tan har kawni kay min o gana tan nga radio nga digamu. Ken ngore ne radio. Inda radio ke be gata kundu ga digamu o gana ŋuni sasa. Ay hal inda hujra. Xore ɲana ba hulqum wa, yani, xorin gurba ɲana ba do xaddi ɲin kaccu ɲana ba. Radio ke ngana tay digamu. Ha? Idan, hadamaren me ŋa yigene, fare ŋa yigene. Hadamaren me ɲige moxo do fare ɲige moxo ɲamba. Idan, hay ishtirakat lafziya, I ga rini na ko sere yogo soro ɲugoni wotunto soro be ni sondomu ŋotunto ŋa ni. I na ko si aqida ni lagay ni bonondi. Ke an ciga annabi ɲimme nga to da talla gara fini ko mo boni to ko. A sahibe ni ku kame ke wujune ndo wujunu tammi do naxato sahibe ke, i ma koron koncinde debere. Allah ga dali tabaraka wa taala ko tambe, أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض أم أمنتم من في السماء إلى آخره. Sahibe bane wurunte ma daga kata annabi, ha annabi, Allah fa, Allah na kamunya, ana kamun kam wala. Parce que kun condo mun cella to nya, parce que yetu Allah tabaraka wa taala xibare do kome kumo xibare sunta bana. A xibaren xa xadi a haqiqa kome sunta tu. O ga na ti Allah tabaraka wa taala, a wo kammun ŋa a haqiqa nga moxo be a sala gumen paga do kaba ke ɲa nan to na maxa simme Allah tabaraka wa taala jatin ŋa. Wonan cimme, an faamu a tege fonu ɲa, a da maxa kutunu. Xo maxa simme a jatin ŋa. Nan ta jatin ŋa. A ga ra ke debaran kam moxo, a ga ra ke debaran kam moxo, a ga yere an kam moxo. O maxa simme kundi. Wonan cimme, an faamu, wona maxa simme fi mahiyati dhatihi. Allah jaati ɲimme ɲa moxondi. Allah ga na faamu ɲi. Kamanen dani tabaraka wa ta'ala. هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. Fofo ga kampoto kuɲe do ɲampoto ɲeri na xunga amare fonu ɲa. Lahu ke be ga yere lamul milkiye ɲani. له ما في السماوات وما في الأرض. يعني، ما في السماوات وما في الأرض ملك له. ملك له. Remmen nta maxa i noxo, giden nta maxa, xoxonen nta maxa, saran nta maxa, yaqqen nta maxa, remmen nta maxa, fofo nta maxa. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. A ke digal legere, ولم يكن له كفوا أحد, a digame. A digame. Ke kafa a be a ga da ko yere sasa. Ante do bana a jogiti, ante do kara bane bane. Du xancin talla maxa. Sere sunta kawnu ke no Allah ga ɲana la da du xanci. Banu gana yiti. Haro yi meni fen ko gana ɲi xina, katina ɲaxalle ma ɲa, kati fata ɲaxalle ma. Katina ɲaxalle ma ɲa, kati fata ɲaxalle. Katina ɲaxalle ma ɲa, kati fata ɲaxalle ma. Kawnu ke yimme mu man noxondi, ɲaxalle man talla. Kawnu ke yimme mu man noxo. Bane, ken bane fede. Se digamu filli an dangi. لم يلد ولم يولد. Kafa'a. Anta yaxun bane. Awa sare yan kay. Sere ŋi xawancan carana, sere ŋi sere sarana xawanca fe. An paba na mumini sere sere, Allah batana, an ɲa fasixi, dinan tuwan bali, yonkiliŋu batana, an paba xawanca fata. A dan cara xa xawanca fe. Har sarano, har sarano, ndire mun na xa xawanca kuɲani. Xawanca kuɲani. An ga le ɲaxare yogo sarana, an ga na jikkunu ɲogoni wala an tini ya, wallahi, ke ga maxa le ɲingi le ɲaxare, nta mulla yaxuyi. A ga ɲa har wandi le ɲaxare ɲa, nta mulla yaxu. A na ɲa ɲimme an da sara. Xa ɲimme ga na taxu, an ga na faya ga tereni moxo be, an xawanca fe, an tini a ɲimme tina ke. A ga maxa ɲingi lemme, a ga ɲa wandi remme ɲayi. Hari nda propose ni yaxu nta mulla. Donc, an man xawanca sara. An man xawanca sara. Seren be, masalan, soron cu wurnu kattanga pour ni remmun kina. Xa lemme soron na to, boro nto remme kina. A lemme. A modi, way yagunanga de, xanke remme kundu. An da xawanca sara. An man xawanca sara. Ken hadamremmun na xaɲa. ولله المثل الأعلى. Tali sunda kati kunga. A wure dunke ɲan katin pour so. Xa kammu dunke ken ni Allah xalle. Kammu dunke ken ni Allah xalle. Xawancantay yaxaru yaxarunga, xawancantay remunga, xawancantay axiringa. Fofontay a daga bana kella ga ɲana danga xawanca. لا في شيء من علائق البشر. Hadamremu ku alaiq ni kun xon har bana tati. Allah da sirra ga kafi. Ken ɲa ni kamanen da tabaraka wa ta'ala. إن عندكم من سلطان بهذا. إن عندكم, fofon taxano. Fofon taxano من سلطان. Dalili bangante بهذا ti ke gare. Nan talla da mesa. Fofon taxano xa dalili ɲa gana bangante. السلطان, kalima ɲana haga kongini, waxati gebe barahin ni ŋaxatini. Yitini sultan, xa kene mustalah qur'ani. Fiqhi fe, mantiqi fe, usuli fe. ولهذا nti telle usuli nda ŋa nanti عندي سلطان في كذا. لا، لا، لا. Ken ɲa na هذا يكون خلطا في الاصطلاح. Allah ya tini عندي برهان أو عندي دليل أو عندي حجة. Har ken xa yimme, furuqu ni ŋa no ŋa بين البرهان والدليل والحجة, i langi tu, an ga nti tu, ku ŋa ni ko n'importe comment. Ken ken ken. Amma sultan, Allah ga kono, waxatini ɲogonu sultan na koŋi, xannen noxon ŋa do tore. Salatin ni, a sultan, yimman ken peba, marana, tore, wonat fulan, سلطان هذا البلد. طيب. Lakin, Allah ken Qur'ana ga da kono kusu, a ta koŋo do tore. Xa na koŋo do dalilun cusu, i ga tini fumbe nanga, الحجة الحاكمة على الأدلة. سلطان. الحجة الحاكمة على الأدلة. Hujja be an ga na reti, a ya ga kitini dalilan kutten cu kama, dalilan kutten cu ɲa. Suba. Xo a ɲa xo, ke marana be ga marane soron kama, ga digamu banta, digamu, a ga digamu banta soron, digamu kuttu ɲa. Digamu ta sere maxa. Kan digamu ne sere maxa, hujja ɲa ga ne. قاطعة وحاكمة على جميع الأدلة, nan tire men Allah. Anta, amma wara, amma muku, amma timera, amma katay. Ha? Amma batte wure. Bawoni fo ɲogo i na ti, o ya wujudun tunu bi ma'rifati atharihi, o ga na batten tuta, o na tuntan a wure. Ma kunnu be ba. O ga ma yimme wara, an ga na jerinte, an ga ma dem jerinte ŋalla, an ga na ta batten ŋuri banta. An ga tunu nan ta dangi jere, ma kempe. وهكذا. إذن ken ɲa na Allah dal tabaraka wa ta'ala na إن عندكم, amatu وما عندكم. Asa uslubu ɲa ni, Allah tabaraka wa ta'ala, asalibu ni ko ana, a ni golɲaŋa, a gi faraxu faraxunu me ya, mana digan kitu, a gi faraxu faraxunu me. Pour na ŋaqilu ku tallantin tondi. A ra ɲi tini, وما عندكم من سلطان بهذا. نفي، ولكنه نفي مجرد. Nafiyu ŋa na dabari, ti in, an torono, Arabun xannen noxo ŋa ma golle. إن تذهب أذهب، مثلا. وهو حرف جازم يجزم فعلين. الأول فعل شرط والثاني جوابه وجزاؤه. A ro no golle. Alla nta tini إن محمد. An toron toxoy. Alla nta tini إن على. An toron harfe. Idan in gan fombe, an toron golle, an toron harfe. A ron toxon bane. لكن أنتم الآن ترون أن الله تبارك وتعالى استعمله مع الظرف. Alla dal إن عندكم. A ra do zarfu ngol ɲa do. A ga ken ga dabari ta nafiyu ɲa. Nafiyu xa be ga ni, an ta ɲaana نفيا للكمال فقط، أو لا نفيا للأجزاء فقط، a ɲaana نفيا كليا. Lew, lew, xosoni ko ŋa ɲa ŋa na tini, lew, lew. Kambiyan kun kunati freŋ. Ma kempe ba. إن عندكم, a wure ni ya, an ta xa noqu lew من سلطان. Min ke xa goro sultanin ke yere, nafiyul liyen palle. إن عندكم من سلطان, a wure ni hari, hari. Mana hari dalil bane. إن عندكم من سلطان, a wure ni ya hari dalil bane ta xa noqu lew. بهذا, ti xa ke gare, nanti remme Alla. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Xa na fo ɲa ko ŋa Alla kamma xa ga nta kebe tuba. Xa na fo ɲa ko ŋa Alla kamma xa ga nta kebe tuba. Xaytu birenu, nda diga me joppa nda wara. Ma wara munguye kamma, nda wara nga tunanta kutenga. Nti xa da ŋa har wan nasara xa da ga na ɲi me, xa na xa gare ti fi. Jikku sireyani ke ŋa na ɲa tuwana ndo. Harando sere be ga na ɲi me ya maxa gare ti fi. Bane, fillandi, puranken jikku sire nan tallan timme, anda fo sire dabari kata kongo tallaqe. Kata kongo tallaqe, ŋa na ti kati fulane gari kebe dabari kunu, ke sire. Wallahi ya abna'i lemunu, parce que ndiga me nga ben cusu tengina xaye. Parce que ku xumbane na xakunya. O ku gullini kawandi ti digamu kuwata. O ku, o duguta, fonta nambe, a ga do, xumbane kenni, o ku kun xallen ni na li kawandi te ya to malla sa, o ɲage fon no da manne sasa, نسأل الله تبارك وتعالى حسن الخاتمة. Nalla ɲaga, parce que sonin konni ke ɲa ko seren jonga den to xoto, an na xanan to xoto. Kebe gan xoto, Alla gere ke an xoto. Fanke sugo ku maxa lenki legere ke ani ma legere ke ganta bono. Alla ganto susu kam kafman do legeru bono. Lakin o gana ti na kafonya deberi na xumbane taga wondo xa. Wondo xa. Idan digami ke moza mun cuna xawanan tengi xay. Xayan xaw xana xana digami ku terinka xani simma. Mata xani terinka bane no xani simma. Xana xa kulun kafdu xani simma. Parce que nga ke digame be ko ŋa sasa, a kafini haybay xoro be ni go kafan noxo ɲayi, a kafini sababu xoro be ni ga sigo ka o kafango kortagene. Serendo sere be gana ɲi mella taxa to. Ken haybay xore. Wona duru xoto wona ken. Surtout xarangano lemunu xabe ni ga xara. Duru xoto harando kebe gel me futume ye. A gana tonŋun kita, sondomen na ɲaŋa ŋa, limanan ka xun na ɲaŋa ŋa, Allan kannen na ɲaŋa ŋa, Alla ga ta xun anga tana tonŋuɲa. Mputundi ya. Mputundi xari fo bonondi sere abada. Ha? Yo xa gana ɲaŋa ma tege sirinŋi, ga man dabari sirinŋa. Mputundi ko ŋen xota ɲana, attention. Maxa na gayya. Xa maxa na ko kenŋa. Wanan nan cigi nan ti mputundi ya daru ngati ke. Xada simane ɲana. Ana yefe. Manani ken dabarini, o yanta xaralle mun dabarini, dabarini moxo sire. Parce que an ke ɲimme be ga xarangundini, masalan, an gana futundi, an titina xaralle manjonŋo mputundiya. Ken xaralle ma katarini ti xaralle monjonŋo kam moxo mputundiya. Wana tana gana fo siren dabari, Alla to ko ngan xaralle manjo. An ga kanna, an gana ken tuwana jakki, an xaralle ma ke maxa da xanga ga ko sintella bange. Ken bire xaralle manɲanga maxa mane, kiliya. Xaralle man gana ɲa xara moxe maxa kiliya nga bana ta na fan barke ta xaro na xaranŋe. Xaralle man toxo xaralle man. An gana lebo ɲime wut nan xanne ke kutan xara moxo dan xaralle man ɲana. Xaralle man ɲana. Xara moxe n xa toxo xara moxe ɲayi. An xaralle ma ke gere fofo ɲaŋanda nga amma xawanna ke ŋori. An nan xaw xaralle ma ke bane hawatu. Ke ɲana xaralle man dabarindi dabarindi moxo sire. Bire sum diga me ɲani nga ko. Har sasa nke gara nta ko ma ce ɲaxa ɲani xara moxo fo de ma xandarame. Ɲaxa ɲani adi baxa xaso. An tinu ko ɲaxa ɲani la xasara su. O gana tugu ngana buga gana, a gana duguta, a gana jinjo ko da na yiramu be ni garo, yiramu ku presque ay terba xasuma nime. Ku yiramu ya na xande. Mi bito fili sikki su ya xaduni wa, bito fili sikki su wa. A na daga taxu benin kono gudo, gudo ɲogo na na taxu no gala xasara. Har sa kota wo kota, an tini xo kota su nga danga fina dangi ti kungurdo ye. Kota su. Alhala ni ɲogoni wono xara moxe ngana kun koyi xaralle ma, magan xara ta munguni. Magan xara anta munguni. Ngeno ko ngoni ngona iran xore londi. Iran xo gatini basa. A ga ɲi kale heji sine. I da xoxone nde yiramu yogoni kine. Xoxone ke xayi tu sere be gene. Ande xanta tu. Awo yere foye ke sasa, a fay ke mat ma deuxième étage ma troisième. Alhamdulillah. A da ke complet ɲa kine. Ken bire o ku wa tinto ɲi modi ngi folmani ke non tappa Ali, non tappa Jikriya, Jixite Wompunko. A do Sixne Jagura ga Dramane. Modi ke na yiram pono ku bagando, wona fil kutu kurtana kullo, a ga da sebi doro, modi nga da sebi doro lo, modi nta aranta sebi doro lo. A ga da sebi doro lo, a xos kitu ko awtu kam ko fe ken xos bo. Ata xada ga yere fo bogo yere. Yere. Bi mana a do ke madam. Iran ne yukube ni garu ni adi ga taxunu le. Iran xasu ga gifilin gifilin kala du kama do ke ɲande. Xana basa doro ke loni. Misali ɲanta nga kinna xay. Sere bille daga misali ŋutu doke, doke do a wuta ɲimme no ke yimme fina. Kundanken dumaxa yanqaye, kundanken ciroye, kundanken kariye, kundanken ŋal hala be ga ɲa noxo ŋa, i di sere siraxu ke kara ke ɲa noxo. I di sere siraxu ke kara ke ɲa noxo. I nda xaralle ma be xaranŋunde, an da fotu tuwaxu xoore yimme ke ta ba, amma fotu tuwaxu xoore yimme ke ta ba. Bawoni sere su ga ke be ga maxa na bane a kini, ma ke a fe. Ke be ga maxa na bane a kini. Xa na ɲaana kunŋa, fulumane ya maxa na do siroyen kini. Ya an da fotu ke ta wa, ma fotu ke ta wa, xa kebe an ga da wori noxu ŋa, tere moxon do, jikkun do. Ken tana ŋa, ke xirisi baane kundu. Xa maxa fido de ŋana dalla kam. Barakallahu fikum. Parce que ŋana taxu Malik xisa ŋa, xa fido na ba. Mi ŋana taxu Abu Hanifa xisa, ma Shafi'i xisa, ŋana taxu Arabun xirisun xisan ko ŋe, xa nta fido no. Xa da worono xirisu ku xa xallen ko folo. Hada muhim jiddan, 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 jiddan. Parce que an ga na ɲa mulla, an na leminen deberi, an na sura ɲa kinne. A ra ga du deberi ti sura be. An na moxo wa kunŋo da, an na ti ɲa kundu. Xirisu ɲi kundu, a kati ɲi kundu, a kati ɲi kundu, a kati ɲi kundu. Yo. Ken cara baane, nke ga da fumbe wara sino be ni ngadi ɲa muderi, sino presque sino 10, ngada kube ni ɲa no muderi, modi ŋa. Ma wari wandi ka abada. Ma bade, ma xeyta xande. Wandi ka abada. Abada. Ma ra xemu wandi safi abada. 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 Allah ga na farmu ɲama. Wona duwa ngi donc Allah ga na yampi ma. I kunga duru xoto mo gombe mi ga foto ko falle, il faut xa duru xoto xa be ni garin ti falle. Na famu xa xara ga fo wutu xa ga kinni so. Hada muhim jiddan. Limada nga tarkis ndabarni ke kamma, nga dabarna kamma, nga dabarna kamma. Fo be sankunte ngono mo dina ken ko mo bange xaramundano nkunte ken xaramundini siringa. Sababu ngay. Sere be ni ga na ɲi ga dirasatu ijtimaiya ni debarni ra sababu ke, sababu ni kutu, sababu ngay. Lakin ke ɲani jaman golle anta développer no xarangen no ko siringa. O bange. Inte jaman golle développer no siringa. Xan kere si ma sababu ni mpo xore niya, parce que Soninkara geli, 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 geli Wagadu. I ga da me ɲi no kusu, tuwana yi, tuwana nti wo i ni jaman organiser. Donc, ke ɲan cigi, parce que i ga na me ɲi no kusu, i ni modi bagan, i ni debgume bagan, i ni garanke bagan, i ni tegeliti, i na fofo su, rôle su ga, golle su ga jama ke no ga xaw gol ɲanga, i na sere nommé, deben no ko ŋa nan tanke ɲa golle. Golle ke suna taxati. Sere su ga nan golle ke bana debara na soxo na xanxe. Anta laxe lo nan kapalle ma ke golle. Matuma xa diga mi ke fa. Modi i raqeron debguma ko sefe. Debgumen ti raqeron moda ko sefe. Wala hada har kawana na ngana debe ngana daga debgumen no xanati fo i ke, i ken debgumen. I ken yere pour sécurité ɲa fitna ma xaɲata. Xa dinan cefe daga modi no. Soxe wala la. Sangara gana ngana ra ngana daga modi no xanati ken modi. Fo be ga no ko sangara gen xibar do daga debgumen. Ila akhirih. Yigo do yaqqe gana gaja wa sironi no xibaare, nata xara garanke ngol, wala nata xara mangu ngol, wala nata xara kuwori, xara kuwori. Mana bana suduro nya. Ken xosna sababu yo tuwano ku presque jaman golle ide bagi xaramuno. Ga jaman golle ide bagi xaramuno. Wala hada nki ga kumba ke be debarni yere kundu sasa ga ɲani soronda xo fo kurumba ɲa dina ke. Non. Fo kurumba ɲani. O kuma xame fo kurumba fe dina ke no. An ga ɲo, an ga woro bang o tuwano nga ma ɲa debarni parce que o jaman ciginte ɲanno. Jaman ciginte ɲanno. Pourquoi nke ga fanqene yere, kungani ko ɲimme debe ɲandi madrasan cigini. Bakalin ko ni madrasan cigini. Tiyabun ko ni madrasan cigini. Manna yelin ko, yelin garan ko, jawaran ko, debe sugay. Misalu ɲante ngi kinna xay. Kan debe ni debe gumu yimme ni gante me ɲande xoro xana fa wona xaran kan ko pesi gindi. Ma gebe. Inda lele kawanda no na doxiye. Wala xarangana yogo na giri falle a na re, a na doxo, a na doxo, i na ti wacca xorna fay. Wona madrasa sigindi debe. Xorna fay, xorna ke debe, xorna fay, wona ke debe, wona hôpital debe, xorna fay, wona ke debe. Ila akhiri. Kembire tuwana presque laytini, ke ɲani nga da ma kongo, nanti, o ku ga dawa ke be debarni, jeleginta Muhammad ibn Usaymin, Muhammad ibn Salih al-Usaymin, a ga mira xalle, parce que problème Saudiya, jamane dawla ɲane madrasa nin cigindi, an hôpital nin cigindi, an fo cunte, an ke tuwana ke da mangal li tabi ga ndamutu nan lan misire nanti kawandi yere, minan den xaran nokku na ta xaran mundi yere. Kon katta wunu Saudiya nanti xaran kompente jamane, xorna xaran kompon cigindi. Saudiya. Idan Usaymin ga mira xello ku diga mu ko yan xaw fami. Pourquoi ga mira xelle? Parce que o ku problème ngani kebe, a ken problème fati ken. Ke ɲani yere o ga tini, il faut qu'on a jaman golle ke ximam bagande, silama ke no kondi. Sere ngana kara xara san, xara angara wala filam, silama ko ngata anda kara. Anda famu, xada ga awanki, xana sallay, xana kasanka, xana sallay, xana bulu. Jaman golle. Xa ga na me ɲi noxu, il faut almami ɲaŋa xay. Jama ngolle ɲa. Sere nda kara, il faut sere ɲaŋa xa noxu ŋa ra ga xeye taxandini. Jama ngolle ɲa. Sariya kite ga na ri, il faut sere ɲaŋa xa noxu ŋa ra ga halale do harame kono. Jama ngolle ɲa. Xa sasa ya no gan xawana kun développer sirin, o ga tini ku be nda furudul kifaiya. Furudul kifaiya ni ku, amal jamaiya ni, jama ngollu ɲa ni, o xawana kun ɲa baga no ɲa, xoni développer ni kam. Xay me anan siro fina. Xa siro, xanda siro xaraga gilli dome, xaga xenne dome, xaraga xirenti me tonguni, xaraga me garon xa tunu. Xana katu gol ɲaŋa dome. Xanke ŋa, sere ga na erreur debe tabana na wure. Sere ga na tongun xa ko, an na kora kono. Xa kun ga na ta xay kafina xay gol ɲaŋa xaranta. Xaranta gol. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Al-qawlu ala Allahi bima la yu'lam. Na fonko Allah kamma sere ga nta kebe. Haramun teni. Haramun teni. Ku fagare ke ɲa dabari. Remme ŋallam, an ke remme ke wa. Amma mu, amma katay, amma sumba, amma timera, amma daxamme, amma tamu. Xan an ti remme ŋa maxa. An paga diga mutu kebe tuwa xu ŋa tanda. Yo. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, xana fo ɲa ko ŋa Allah kamma xa ga nta kebe tuba. Ke da ta'wilu ŋa ra mu Allah maxa kutoni. Ta'wilu ŋa ra mu. لأن التأويل قول على الله بما لا يعلم. Sere be ga tanda Allah ga fo be ko moxo be ta xurna toxo kundunga. A kaman kisi. Sere be ga tanda no, il faut na ko moxo o ga famu moxo be. Alla fi rono se fenya to ko ta da fo be. Ba ga da fofo ko dalila ta makkenti. Ke an cigi, sahaba ngani kebe ta'wilu ŋa ra mu kene, max ta'wilu dabar. Asha'ira ni ŋa ta'wilu dabar ni, walakin bi nisbatin aqal, nan xoton ta Mu'tazila ni ŋa, bawni xa sare bakka kuɲan xondi. Hari Allah tabaraka wa ta'ala toxoni ko, i na ti maxa kuturantu boxini bakki, i na ti inna lillahi asma'an la tushtaqu as-sifatu minha. Allah toxoni kuma, i na ti Allah alimun. Allah na alimun, a toxoni. Is'alu man ni tirindi, hal inda Allahi ilmun? يقول لك لا. لا، لا. الله عليم. طيب، هل يوصف أن الله تبارك وتعالى علي، وهل له صفة العلو؟ لا، يقول لا. بمعنى الله سميع بلا سمع، الله علي بلا علو، الله قدير بلا قدرة، الله عليم بلا علم، إلى آخره. Kunna fini ɲayi, i rono ke babu an gonde, هو القول على الله بما لا يعلم. Anta tale. Ay gem manke nga de. Parce que an ke nga, peut-être an condo me ŋotinte ɲen. Kun ga na ko ŋita, a na famu, awa, o nda uluwu ke fasari ti maraye ŋa, o ga da fasari ti seye ŋa, o ga da fasari ti hakkaminde ŋa, an butte na mure. Parce que an ŋotu, an ɲa an butte ŋotinte ɲen. Xa yi me ga tanda ŋa bane, الله على العرش استوى. Anta Allah ɲa ro semen kam. I tanda kambo. Anti Maliki ti, الاستواء معلوم، والكيفية مجهولة، والسؤال عنه بدعة. الاستواء معلوم، والكيفية مجهولة، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة. Nxallen ke. Allah ga tiye kamo ay kamo wantaha. A ga no moxo be ntatu. Antuma. Antuma. Yo, xa ŋa na ulu kere ganda gurja. Ay anta wure ya mene, fofo ga kawnu ken xo suna la kite ŋure ya. Anda fo ko ŋa tike betu. Bawna lo kayfiya no. Kamane ndali tabaraka ta'ala. قل an nanti إن الذين soron be ni يفترون على الله الكذب. Soro be ni ga garen kutunaro Allah yimme jatin kamma لا يفلحون. I takkanta soro na bada. متاع في الدنيا, daxaleme ɲan dunayi, ثم إلينا مرجعهم, sage yille inna ɲa katto kuya, ثم نذيقهم, sagoni tamundi العذاب الشديد, yanga xate nga xote, a xote ngani بما كانوا يكفرون, ti fobe i ga kafira, i ga ni kafira kun tikebe. Mana sababu ɲa. Kamane nda yanga xate yen xibaren ko. Waxati ɲogono diga men ɲogono jofene. Nanti, awa, xo ken ko dangaru kon xadanga moxon be, mustalahatun ni ku Qur'ane, lemunu kat kane, il faut ina li golɲaya, kat kane femene geli sasa na joppe ime, alhamdulillah. Lemunu xal, o lemunu be ni ga Madina, i du xoton ton siri, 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 siri. Soni kan xanne ke dina ke xutu ku yo critique ndenga may sasa. Ke ray kungini ba, ke rat kungini ba, ke sire ɲan ba, ke ma ɲa ba, ke sire ɲan ba, ke ma ɲa ba. Ida yime. Waxatini ɲogoni i na ro ɲaŋa noxo, waxatini ɲogoni i na bogu, waxatini ɲogoni xayru, inshallah, kisi. Ando ko. Xa i do golle ŋa me. Yo ken golle, wa an xawna ximal lo ken ŋa siri. Parce que ke ɲalli fini kutallan ko ando da siri. Parce que an ŋa tu al adab, luga ŋa wuren toro de. Na fasari yangan xatande, yogoni nati yanga maxan xatande, yogoni nati yanga man xatande, ko ŋi moxo geb geb gebe ŋa i so baka. Taglibu ɲana ga dabari. Soninka fononde taglibu ɲa dabari. Xo gana fa istilahun karama. Bon, an xawa o nantiya, duruxotoye na ɲa a kamma harsa. Parce que lahara i ga ta fo be da yanga xataye, a ɲana muslimen bana kamma, kafir ti yanga xataye lahara. An ga da wara an ga na ken digame kota, biten garo ne a ga xoto no forom soron kamma folomane. Kenni, xote ke ga dalla. Ma ga ɲana xo fo faminte a suno. Xa faminte fe. Yangan xatande nga koŋindo fobe, kenni nan daga yangon bogu mumini nga jahannaba, kati garundi aljanna. Sel gana ɲi mumini be, muslime be gana giri duna, a do junubunin kuttun ga daga. Xoy ken ko dangar kon xada yere, junubuni ga xafarinti sababuni be ni su i ga da ken piri. Na wutu gelli tuubu ndo istighfaru ndo sadaxa bagandu ndo golle sir dabarindu ndo sere suru nan duwa nganda, an ga na kara soro nan cigan kamma in callanga, an ga na ro xabure nga, xabure ke xaya nga xate xay junubu ni mbakka serenga, an ga na giri annabi ɲimmun xanjonde, an ga kesu, kun ga na duguta, sere be do junubun kutenga toxo harsa, Allah ga no tangi subhanahu wa ta'ala. Ita lanke ngara yimbe ɲena daga mbi, indambi ma, junubu ni ku gana ɲeme bire be ni bagani na dagi deni nahrul hayat no xonga, mana biranta kun xare kebe xaga xibare muku, an famu, i na dagi rono i ni wanqi mi ga labe, i ni baguno kembire i senu, i na dagi rono dal janne. Kembire de yangon xata bakka i foto. لأن الجنة طيبة ولا يدخلها إلا طيب. Parce que aljanna serne ɲani, sere be xinten toro aljanna, sere do junubun toro. Idan janko xote ke yangan xatande, a hataji fay de xati. Mais amma yogo xana dambe al adabu xa. Maxa simmana ta adabu ya wure ni yangan xatande, non. Adabu wure fete yangan xatande luxa. Wasoro ɲanda xote ke komi toronde ɲan. Har duna. Soro be ni ga ko sono timande. Ta'dib mathalan, ado awre ne man toronde ɲan. A seren toro. A seren toro. Na seren laga na kato, na kato, na kato, na. Wala na taxu seren kama. Adabun qabila nge be ɲa. Adabun ke mar dingira, dingiro ɲogana ana kodo. في الدنيا أمام والآخرة. وأنت يعني yangan xata في الدنيا. Yangon ta xata na baka sere duna. وفي الآخرة. Idan mushkila nga sunin keke. Mata an ke be gare ko anta digame ke wure tude. La abadan. Ni muradin patike. Muradin niya. Le xote ke a dalla buru, a dalla terene buru. Axa amalinte a do xote ke be malinte ngame a fof. Adabu ke be do yanga xatande ke malinte ngame. I fof teme. Idan adabu ke ayan xoronta yanga xatande ke. Bana adabu ke gene toronde ɲa, ɲana serenga duna wattenga seren toro. Al adaba ay ɲana ti watten. Al adaba ay ɲana ti Allah na i mumin nin jabba kafir ni ngeni kan. نعذبهم في الحياة الدنيا. Tuwano nare a ganga be sarhanga, بقتلهم على يد المؤمنين. Wala ken me di xawarama. Kuncuna, kuncuna adabu ninya. Idan, xa muradin na manne yere, lahar xalle ke muradin na yayi. Kenya Allah dali tabaraka wa ta'ala, إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، متاع في الدنيا. Daxale muye ɲani duna ke no xombane ta. ثم إلينا مرجعهم. Sage, sage xenna ɲa kattinke Allah tabaraka wa ta'ala. ثم نذيقهم. Sagoni tamundi nonga, العذاب, toranga, الشديد, tora be xot, xot, xotengane. Yo. Matan, wona girindi baka kama, nondo no, harin ke mo xotni ko ngana kede bar ko da pra xambana nam ngi nyimme gayle nan xaten ko. Ko limaada la bisa da, o da dum. Lakin kenta golɲa ngana patana golɲa. Xoy nga ko xam, xada mo. Wa golle be no ko ngalen dina ki xaran ke no ko, o do ko bindi ɲan. Anna kobi, xo sere nga tiga sagare. An ga har kebe dangin du fala, na ila artin xada, anna bugu me xadi. Anna den ti falle, anna ila artin xada, anna bugu me xadi. Wa hakada ma lemunu nenun do An nafa xotu ɲogoni ko ngana damu Qur'an ke noxon di. Yo. Kamanen da di tabaraka wa ta'ala, ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Sababun ne ke yi, i ga ɲi kafira. واتل عليهم نبأ نوح. Ayo, Suratu Yunus, wotinto, o da yanqayen joppa. O da yanqayen joppa. O ga da yanqayen joppa keta, digamen ŋa a furuya xen cukkungi. Digamen furuya xen cukkungi. Na wutu fofo ga kongina kitabun kamma, annabi ɲimmun kamma, ma yimme kamma. O da suwa. Gare su ga kongina kitabun kamma, annabi ɲimmun kamma, ma yimme kamma, o la gere ke ɲa yi. I ti remme ŋa yimme. On le famu nanti, a ga ti Mamudu danŋa, لا يحزنك قولهم, i digamun na maxa tunundi. Be ken palla gari ke digame be go kundu sasa, i ti Alla yimme remme ŋa maxa ya, na ta fata manni ke. Xa ken mesi ga ga duna ka. I ti remme ŋa maxa. Ken mesi ga ga duna ka. Ani dukkuwa. Ken palle, na. Kuma ngati jangon telle be ga serenŋa lahara, sere be gana xa, a gana jeni, o ga ketunde ke be rone, est-ce que yango ke, wonta ke ɲangu mbakke duna, kuro lahara ina wasa yango ke xa, a yango ke na bege duna tun. Ketunde ke na ɲa sogo. Naam, junubu na bagay. Parce que an ga tu yango ɲimme xa wure mana soro. Ke an o muskila ke yimme me fa yere. Ha? Junubu na bagay. Naam, hadise ngono a sahante nanti sere be gana Alla kuta, فمن أصاب من هذا شيئا، من هذه شيئا. Sere be gana fode bari bakka ku junubu ni gana Alla haqqun ciginda kamma, فذلك كفارته. Hadise ke Imam Bukhari. Al kafara ni ke. Xa pura maxa ro jana be fan tubiya. التوبة na ya tu gatini تجب ما قبلها. L'islam, yala gani kafira kunya, gani kafira kunya na kunga. O gana hara katuwa. Parce que an ga tu jeniye, soro fili a ka fonda hakkuno. Alla do ko. O gana katu, komo ŋa xenxen. Komo ŋa xeɲeme. Sere ŋa na fay. Soro fili a ka fonna a haqqe. Alla a do komo. O gana kitten kutu komo xallen xen. Kutten toxa dalla. Xa hari nda kitten kutu a ga ma tubi. A ma nimisi gar golle kebe debal. A tara jahannaba. Hari nda katu a kame jane, a jeniyenŋa, a xa ma tubi. A ma nimisi. Komon kun xallen xenu bakka kam. Komon xallen ba. Ken xenu bakka kam. Xa ga ma tubi. Lahar kota la ngaro mi jahannaba. Yango, peut-être aya na xote kebe a binne ngana kudiga mo sunu xo nga xulle def. A do junubun taba. Xa haranga na ɲanga mugu soro nga tu bire su xay muke nga ko nanto o len ko haranga no wotu wano ko i diga mo ko bedda diga mano. Sai i do xaran barke sumba. Diga mo kugira ko mo ba ngani mugu tani me tunan ke pourtant تجد واحدا منهم متمكنا تمكنا كبيرا في علم الاصطلاح، مثلا في أصول الفقه أو في علم الحديث أو غير ذلك. لكن a ga na ɲi soninke ko ngata tunu nanti mustalahat ni kusu ɲaxmin maxa. Soninka xanne ke anti bakka. Na famu. Yango, an ga na ken ŋori bane ta, junubu be ga ma wanqiya toxono yango. Yango ɲantele jahannaba. Ama wo jabi junubun cun daga jahannaba. Xa fofo ga ɲa yango kentele jahannaba yi. Allah ga nafa me ɲa. La'alla ta kana, inshallah, mo ga sigi folo mane ke diga me kamma. Idan, Allah dali tabaraka wa ta'ala, واتل عليهم نبأ نوح. Nta xa danga suratu Yunus, o da yanqayen joppa. Xa kattu ga yanqaye ke joppana, fo bure su ga ɲi ko ŋen o da suwara. Wala fo bure ke suwara. Kembe o na yanqaye joppa. O ga na ɲi yanqana ke to, yanqa moxo ke ga ɲaana moxo be, o na misalu ɲa wutu dagana ke ta ma sora ŋa kara. Misalu. O ne ga ma kamun ŋa, Nuh alayhi salatu wassalam. Kamanen da annabi ɲimmen da, واتل عليهم, xara i maxa, نبأ نوح, Nuhu xibaren ŋa, Nuhu di sawa. Nuhu di sawa. Nuhu di sawa. I da garandiya. Alla di halaki. A di jamanen gurjati yolande. Ken ɲa na Alla dari biren ŋa, a ti إذ biren ŋa, ke إذ wure ni manne, ke ni na تحديد المساحة. Xo sere be ni ga bahsu ni dabari ga tin تحديد مساحة البحث. Bahsu ke bira ŋa ŋa wurni bira be kamma na kutu. Wona kutu. Kam bira. Bana Alla ga dali, واتل عليهم نبأ نوح, a ga n xenpe kundu ɲa bane, ga misa har Nuhu sare da tin xa ko mene. Tafasil ni ncu, détail ni ncu, rona suya. La. إذ keriya nanti, kamane nga mula Mamudu nano kube ko soronda. Aya fayke. Kenya ko kunati birembe. A wure ni ya, nga mula na fo be ko soronda. Ken waxati ke be قال لقومه, a ga ti soronda ŋa, يا قوم, n coro. E n coro. إن كان كبر عليكم مقامي. Silla ga na ɲi, n taxe ke xa noxo ŋa, n ga xa noxo ke. Ke ɲa ga xuru xaya xun kane buru a ga xoto xa maxa. وتذكيري, n ga xa simmandini, بآيات الله, ti Alla kawa fini, ke ɲa ga xoto xa maxa. فعلى الله توكلت. N ta gelle xa noxo, n ta kawande ke xa wala. N ta walla, n ta gille xa. N ga kile Alla. فعلى الله توكلت. N ga kile Alla. إن كان كبر عليكم مقامي. Sellin ti tarando daraja be Alla ga da kini ŋa. المقام, waxati ni ɲogona wuren ken xaya. Ken ɲa ga xoro xaya xun kane bura ga xoto xa maxa. A do n ga xa kawandini. فعلى الله توكلت, n ga kile ta. Nuhu da manne ko soronda ti soronda ŋa فأجمعوا أمركم. Tafsirin da non po gaben ke fasar nan ta wureniya. Fo be ga xa maxa. Xa da xa di su kaf me, mana ŋa niyu be ni ga suma xa di kaf me n kamma. Lakin iskalu ŋa yi, mana xotoye ŋa xote ke dan ken pasay. Xotoye ŋa yi mana be أجمع a do ijma inta bana. أجمع a do ijma, jama'a, kafumande, ke amru ɲaana bi ijma. أجمع, ken ni ijma'un babu ɲa, xa sunan ga mu xambane. أجمعوا أمركم, xa sun ga mu xambane ya xa fi be ga xaba. Naam. Ku filli, ala kulli halin, tafsir ni ku filli, ku filli su ɲaana mane, ikhtilaf tanawwu ɲanta. Tadad fi. En teme gurjana. Xa kebe tinte ŋa na xotte ke, luga ke sirinŋa. أجمعوا أمركم. Na fam, xa sunan ga mu xanne xa fin kamma. Mana sirki be xa ma xa ga yette kat, n kamma xa daga yette. Naam. وشركاءكم. A do munoni be ni ga xa maxa. Munoni be ni ga xa maxa xa gi batta Alla ga fe. Yere, الشركاء yere. A wure ni xirisi buru ɲa. Ken ga belli Qur'ane, shayatin, a wure ga ɲaana xirisi bure. الشركاء, a wure ga ɲaana xirisi buru. Shuraka xirisi buru, i na misalen kini ti ku ayumeni. Shayatin xirisi buru, i na misalen kini ti Alla ga dali, وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم. Nonga ni do xirisi buruɲa. Ku be ni ga jiwure, i ga soro ɲontono nanti daga Mamadou Gadia sella. Yere, kore ke xa fay katiyay, nanti da, fofo ko xama, xa do xa xirisi buru, xa da suro kafme xana ɲa bane. ثم لا يكن أمركم. Sage, xa foyetunte kebe xa ga yettin kamma. Amma xa ɲa عليكم xa haqilun kamma, غمة. Amma xa ɲa xa kamma ya hammi. Har xa gana daga yi tuwana ta xanin kerni ya xa da xa maxa hammi din ke batte. Xa daga yi. Yo. أمركم kebe ga yere, ke ɲa fay amru fana kebe a ga. أجمعوا أمركم. Xa gana duguta kappa me, xa sugo wakkile, xa do xa xirisi buru, xa sugo wakkile, xa fo be ɲani nga. Ken na maxa ɲa عليكم غمة. Amma xa ɲa hammi xa kam. An ke gidere me ɲande, a wa matugunere me ɲande, walla ko xone lemme, ken cumma xa hammi. Xa ga kebe yete, xa di yetu, xa na rek. Fo bure be ga xama, xa ga yete, xa di yetu. Xa maxa hammi din ke xalle. ثم قضوا إلي. Sage ken palle. Xana xa gollen bagandi ya xe maxa kattinga. اقضوا luga nga wure na kitiye ɲa. Lakin muradin ne kiyay. Xa gada kebe yetu. ثم قضوا. Sage xana ɲa xa maxa bagandindi, xa fo yetu tenga إلي kat. Xa gada kebe yetu xana bagandi ya. ولا تنظروني. Xa maxa ndugundi. Xa maxa ndugundi. فإن توليتم, yalla xa gana xa falle koy, فما سألتكم, maxa tirindi, maxa ɲaga, من أجر, baraje su, ma tuga di ɲaga. Xa gana xa falle koy, xa ga baranke do kebe gari nga ko mu xada, xa tuwa xun na ɲaŋey, nanti maxa tirindi har bane, ndawa ke kamma. إن أجري إلا على الله, mbaraje nta sere su kamma Allah falle tabaraka wa taala. وأمرت, i di n ke ɲamariya xa, أن أكون من المسلمين, na ɲa kafini muslimo. Kamanin dali tabaraka wa taala, فكذبوه. I da Nuhu garandi, فنجيناه, o da kisindi, ومن معه, a do sere be ni ga ɲi kafini. في الفلك, gijen ŋa, وجعلناهم, o da i ɲa, خلائف, falle maxa soxanu. O ga da ku halaki, o da Nuhu a do soro be ni ga ɲi kafini. O da kun kisindi, o da i ɲa falle maxa soxanu, i halakanu ku falle. وأغرقنا الذين كذبوا, o da soro ɲolandi ku be ni ga garandi ndi, بآياتنا, to kawa fini ŋa. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Gongondi komo ku be ni ga di gongo. I ga bara. I lagare nga ɲa kebe a fay. I lagare nga ɲa kebe a fay. Nuhu a xisa ŋa yere ke hapu bale ya komi an xuma. On cigi folo mani. Ke an cigi Qur'ane, tuwanu nga ti xisante. Xisantay, ke an cigi ga tin xadi, Qur'ane noxo ŋa, annabi ɲimme xisanta du, a ga koŋi annabi ɲimme nta Qur'ane, a xisa ŋa koŋi tani fili. Digame ke ya mugu an na famu siri ŋa, maxa ti Nuhu xibare ŋa, awa Al-A'raf ya nta wa, Yunus xay. Nta wa Qasas xay. Nta wa doke xa, wa doke xa, wa Shu'ara, wa doke, wa doke. Amma tuwanu digamen pa. I ga na tanda xisanta Qur'ane, maxa ti Allah xa ga ti, واتل عليهم نبأ نوح. O ga tanda xisanta Qur'ane, o na digame ɲa noxo ŋa ti anda, annabi ɲimmu ko Allah tabaraka wa taala ni wutu, i xisa ni ku wutu xo, misale ɲa. Digame tana a da. Voilà. Digame tana a da. O ga digamu ku be noxo, gello nan giri suratu Yunus yimme, mo ga raxi kebe sasa. Ku ɲa misalum pay ke. Ke ɲan cigi. Noxu be a ga da ko na wutu na ko yere. Ken na Nuh alayhi salatu wassalam. A soro nga xandun xota, xo da xandun xota ke bana wutu. A bana. A bana kuloti. Kamanen ga ta danŋa, sasa ga ɲa kunduwa, daga nan position ko. I ga na duŋe, way xeeri. I ga na bara, i wara kebe ga liŋi di ɲa daga. Xanke, Ma ɲamari foto. N ga ra kebe kina, a na ŋolla. Keba nan kongi waxe, Suratu Yunus. An da ŋa kile ta Allah tabaraka. Maxa ɲa kari li kamma, na ɲa kari li kamma. Ke ɲa na ga tanan tida. وما سألتكم من أجر, maxa tirindi baraji. إن أجري إلا على الله. Baraji na Allah ya. Ke ɲa ni kammu ŋa ga ti, sel ga na ɲi. N place ke a ga xoro xaya xon kane xan xoke. A xoro xada ŋa bu. A na faamu? Ken ta sikki ŋa wala. Ŋa kile Allah kama tabaraka wa taala. Idan, o ga na daga noqu tana, xa na haqilen toxoy. Xa ga na daga sora tana. Yala hara ga na ɲo ke sun xaso masala ŋi ga mo jofande. Xa ga na Nuhu xibare ɲa i su. Xa na ɲini kamane noqu tana wutu ba kabiran ta ke noxo ŋa, nan daga ko no ŋa. Ken do yere xa ga nta ba. A na noqu tana wutu no ŋa, noqu be do ken cora mawdu'u ŋa me wutu. Ke sura, Suratu Yunus, a mawdu'u na manne, a mawdu'u al-aam al-aqida. A mawdu'u tafsili na manne, al-kutub, al-iman bil kutub, al-iman billah wa kutubihi wa rusulihi. Ku sikki. Sora ke mumandi ga mura aqida ɲa kama, aqida ŋure na manne. Tongondi, limanan kaxu. Xa limanan kaxu, koma ga gombo ŋutu me ya kama. Nan tongondi talla, a di faru, a di kitabu, a di annabi ɲimmu, a do wurundiye la hara do ra kuto. Ku gombo ŋutu me ya. Xa ke sora, a ken digamunu, gombo ŋu sikki ya kama. Allah yimme, a kita a xey faru, a do a kitabu be na gadi yanqati. Sora kene tarkis no ban ku mawdu'u ni sikki ya kama. Idan ku mawdu'u ni sikki ya kama magani keta. A xey faru. O ga da Nuhu, a ga da digame kebe ko sasa, Nuhu ga digamu ku be na, Allah ga di rasana ken kamma nan tani ko soro kuda. Annabi ɲimmen cu dangi tu ko. Xey faru cu dangi tu ko. Xirinda nan kasu dangi tu ko. Yellangale fi xirindina xada be ŋa su, labuda na da dudo kuta quoi. An ga na ɲi, an do soro ku be ni ga sare do, mandi ko xoro do me yanto a ŋitu. Alli kota bana an ga tini dalla dali farin jabi. Yogoni en place ke a xoro ni yaxun kana. A xoro ni yaxun kana bur. Xama ke simana ti Nuhun cefen bane yani. Misali ɲa, Nuhun xibare ɲa na gadariti qadariti masalan li du'ati kullihim. Xirindanun cuwada. An ga na kawaxa. Tanti Sise xare siɲana. Ma jambu ɲan Tanjigora, ma jambu ɲan Marega, ma jambu ɲan Jexite, ma jambu ɲan Darame, ma jambu ɲan modi jambu suga linganda an ga kawa duy mo xosu. Har ga na ni modi kebe yibe ga gujan kamma ya ga dan cara hare me ga na ŋa. An ga ro hadamare mun lebu nin ko ŋe ɲa bane ta. An titre ke ba ɲa xenga ɲayi. Soron ta xawa. An xoro na ida na ya bo. Ite lawtu gelli, gelli, gelli. I nan da an pabe kebe yimme ga guja, i nan da warame. An pabe kebe yimme ma ga ma hakkan no, i nan da warame. An da ran ta tengini kara su diga. Gelli, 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 annabi ɲimmun kiye, ma lenki, ma xumbene, ma duk, ma kallenga ɲa ko. Xa, i fanke, ken na maxan juwa, a maxan juwa. Maxa wu droite gauche nga xan xibaren to xalla maxa. An ce ngeni kebe na. ويحكم الله يوم القيامة بين عباده. Allah na kiti ko mun na xala. Kamane ke subhanahu wa ta'ala, a na kiti ko mun na xala. Xanke, قل توكلت على الله. Maxa baraje xa duguti bangati. Nuhu dawa kebe go maxa suratu Yunus a khulasa ke. An ga xoro wo xoro, an ga ti Allah bani ta, yogoni kundanga, an dangi jingi. An dangi jingi. An xanu ko. Et surtout, an ga na daga ɲa soro be ni ga tini danga. Idini da man daga de. Mangu, masala. Duguna kuko. Mangi. An na siko ka matalla dali fara jab. Gel ka ngati. Xibaw. Ah, Mauritanie len xalle. Ah? Mangi ma. Fara fotana ken xa. La xa an na tu. I ga tanda nga an komi wa ɲan diga mun yere. An na ti no koma ko kefe. Wallahi hari nga ɲa hore ɲa xana ke ko. Koma ko kefe. Ke maski ga baranga de. Har modi kere me ɲi me ga daga diga mu kumeni koy balle ya. An xalle ke fuja ɲanta. Manga ko ke fuja ɲanta. Bacili ngana siko maxa yere wacca a gana digan curun ko a gana yan xawtana eskey. Ma ke a fe ba. Xanda diga mu koy gante ke moy bana wonati geli kanga xati. Geli kanga xati. An paba ba man kisma ba. No, yonkili mu bati, lonki, yonkili mu ndiga mu ɲani, xa daga do xa xara. An do fujande. Seren su xa ga to ko so ken xay, ken xay. Fujande. Nan lebun koyanga, pour nan kuru. Seren su to ko tiyeke. An lebu, karama ina koyanga. Ken mana na mane pour nan kuru. Xama girdiya, Allah de ke ko annabi ɲimme ke da, xar ken dar su wara ga no ko dar su ken ko mer. Ken dar su xar ken ɲa wutu yere. Yo. Zid. Naam. Sura ke mawdu al am na aqida ɲa, mawdu tafsili ɲa ni al imanu billah wa rusulihi wa kutubihi. Ken bire ke ta, sura ke ga na toxora annabi ɲimbane, linga da ndiga mi ke fa, manga mula na fo be ko. Bi mana, sura ke ga na toxora annabi ɲimbane ya. Ken ni komi sura ke, o ga ri fofo ko fagara annabi ɲin tampinto, i tampiyu ɲa ko. I ga tampi do kuse fo sikki battene. Allah, a kitabu, lahara. I ga tampi di battenga. Donc, sura ke ga na toxora bane, o da fam. Mbere sila sa toxora. Parce que sura ke na annabi ɲin tampiyu ɲa ko. Yunus. Yunus tampiyan xore ɲande. Ma ke a fe. Yo. Allahu a'lam. Kamanin da tabaraka wa ta'ala. ثم بعثنا من بعده رسلا. Sage Nuhu falor faru qay. إلى قومهم katti soro. فجاءوهم بالبينات, do dalilu xullul li kattiya. فما كانوا ليؤمنوا, i ga ɲa hala be i ra ma ɲi toxondi. I ga ɲa hala be i ra ma ɲi toxondi. I ɲa hala bureya kamma, an du ken goto sefe ke xotte me kamma xati. Kunu xottu ɲa o gan xawani birandi sere soni karani, tu sirini ko siri soro ni fa. Seringa ɲana la hala yogo no xonga. Tuwanan tuwa ko tak fo sura. Arba, tak fo fo sura. Salam alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah. An ga ɲana la hala yogo no xo waxati mon. Hara annabi ɲimme ɲimme, an dan ken na dagam kiyat fo sura. Ken ɲa ni waxati ɲogoni. A ga tini i da xa farun xay kat soronga. Xi ga ni moxo be ramani to. Ramani to. فما كانوا ليؤمنوا. Ramani. Wonda ken xara. Wona ken mugu. Wo maxa raga nanti digame ken do annabi ɲimmu yere darsu ni ɲana lagi kinno tabaraka. Darsu ni ɲana lagi. دروس قرآنية لنعتبر بها. Pour on taxasiti. Sanci xore yogo fayanke ma xade be nga peut-être an ganta. Peut-être ken manandi ken de baranga al hala be aya faga sigi. Ayan sababu an ga kor duna fana tiyo goy xade be ken xondi. An ga moxo kebe xa jamane ke noxo ŋa, peut-être sanci xoro yi xama an maxa xa jamane ke noxo. Xanga al hala be peut-être ke ɲan ciga an kor nafa su kita duyi. Xanke, xibaar ke ya moxo be an ga tuwa ba, an pay fo ko ŋa kama ɲada. Problème ke di ke. An ga na ɲa al hala ya Allah ga nta xa naf duna fana ti Allah ga da kebe xay kattanga, an na man ɲa. A ga da kebe xay kattanga na ya critiquer. An ga da ke ŋori bani ta. Ce n'est pas bien. Amma wara an ga na daga debe wo debe ga ti tuwana xuri ɲana wo ke debe no xoma. Xaro debe ntoronta fofo bi mana nta fofo sirono duyi tay. An na critiquer ne mbana ɲini. Idan, on maxa raga xona digame ke ra annabi ɲimmu, Mamadou yimme. Makka, an ɲi man, an ɲi man, mendu digame ɲini Mamadou kama Makka. Digan tire ba. Critique ne. Sino 13. Sino 13. A gino. Idan, xalla di kun sobendi, a ga di sobendi ti asbabu ni beni gabo ɲani tuwanu nga di ko. Xa a dawa a ga semben kita ma tungaranko ɲa ga da semben lay birebe. Mamudu Makka komo tungaranko. Migreni beni ga ɲi no ŋa, Suhaibun Sinani Rumini, tago ɲa ɲi kun ga ɲi gol ɲangano. A do kuntana, do kuntana. An da famu. Kun ga da semben lay yani birebe. Xanne ke ga da mugiye ɲoppa, Makka, wa Quraysi gan ko len xoro. N ga da terinke joppa kata Muhammad, Umar ibn al-Khattab ni do kuntana, do kuntana. Illa ma an, a men jangi ke Abubakar, radiyallahu ta'ala anhu, Siddiq. Idan, Allah ke digame, wono haqqilen to xay. A ti Nuhu falle, nde farun xay katta soro, nde so farun xay katti soro. Xi soro ku ga ɲi moxo be rama ɲi to. N xa na manne taxa sinti ke ŋa ndebe noxo ŋa, n jamaane noxo ŋa, n région noxo ŋa, n poye noxo ŋa, n ga jama be noxo ŋa, na manne taxa si, n di n canci na maxa daga gamu duna, n da ga dangini meyi. Lahara n ga tele sigi, Allah ga tini da kati, pourtant an do kati, xasu ɲi foyi bane. Kata an do kati, xasu ɲi debi bane. Kata an do kati, xasu ɲi ka bane. Kata an do kati. Pourquoi an ke ŋa me fofo ma, ama fofo siranke? Donc, wono haqqilen toxo di. Nda fo be ga n jaw, na ken daboroyi, nda kon xada. C'est-à-dire, critiquer nde, critiquer nde, wona fo bogu ken ŋa. Wona fo bogu, a sire ɲa. An de be ke tuwana ke be ga no, soro ku su ga critiquer. Duro xoto an ke nan ku. Ku. Malla sa kota yogo, peut-être a na fo ko, xeeri na ran ke nan ken poy. A na fo sira. Xangare seren critiquer ba, Allah taxa terinka. Sahih wala la? Angare seren critiquer, angare seren bonondi ba, Allah terinka na xadi ba. Allah taxa terinka. Ken ŋure noxo manne, an ga na buru murini, a na famu, an do kumme njagande ŋa me, kumme be 2 mètres bak me, an ti kamo ga taxu noxo kebe kanŋe ken no ɲe. An ga taxuna kamma, an do ɲiɲe njagande ŋa me, an ga kanŋe muru. Mayi go ga nta ndanga girde, an ga taxu noxo kebe girno ŋa de. Kanŋi ke fa yere yimme, an ga taxu noxo kebe kam. Annabi ɲimmundo soro ɲi, wala hada ga ti, soro be ni takkumbonon tongani, man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiy. Sere be ga da annabi ɲimme kari, ma annabi ɲimme ga da an kara an ken takkumbonon. Sere be da annabi ɲimme ga gamu kiye, xanken kor kille su kitan takkinga sironte an xan garma jigo xore. An xan garma jigo xore. Kamanin dali ken palle subhanahu wa ta'ala. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون. نعم. فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا بها, ga ɲi garandi ti kebe ira, ga ɲi moxo be ira, mini to ti ken xati. من قبل, baw Nuhu kiye ŋa i ga da kebe garanti. Tuwana fanari xay. Xatar gare ɲa. Tuwana fillandiri a xayille ken diga bane, xan mani jabi, xan mani kunga xara. Ar gare ɲa ko. Sahih wala la? Tuwana fana gare, ado kebe gare, xatar gare ɲa ko. Tuwana fillandiri a xado ken diga bane, alli xatina do man ko. Ar gare ɲa ko. Ken ɲa la ga gare, وما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. Kebe ga ɲi gare garandi daru, irante toxondi ni tay lenki. I be gare Nuhu kuta. Nuhu falle sere be ni gare. Samuda dunko, Adi dunko, ndo Samuda dunko. Kunga digamu be ni ko, ina digamu tana ko, nga ga fati diga Nuhu ga digamu ku be ni ko. Digam banu ko. Donc, i gare kun garandi moxo be ni, ku ga garandi ni ku be. Ina ku ga garandi ni ku be. كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Ken moxo ani ya danto, o be xindini sondomun kamma kundunya. ثم بعثنا من بعدهم موسى. Ken palle o da Musa xay kun palle. Idan, Ibrahima ni waxti ndanki. Wona barjagunde ɲana xondi keta. Wona barjagunde ɲana. Barjagunde ke, ke ɲan cigi, a ga da Nuhu kota ti, a falle, o xayndi Nuhu falle, wor faru xay Nuhu falle. Xa ma tafsir debar. Ama tafsir debar. Ari, a ti kun palle, o da Musa xaya do Harun. Donc, an do koni, Ibrahim. Ibrahima ni ken ko. Ad dunko na nabi ɲimmu be ni gari. Hud ni. Samuda dunko na nabi ɲimmu be ni gari. Salih ni. Kuncu su dangi. Ken palle la dali da Musa xay. I da Musa xay, a do Harun. Yere, na sigi folman. Nga sikki folman do fobe, kenni, Adi dunkonu kubeni ngadi ko ado Samuda dunkonu kubeni ngadi ko. Arabu ni. Arabu ni. An ga na Arabun tarixu nin xara. I tarixu xaso. An ga ni xara. Mata kitabu be ni gadi debari ga tini danga. Qasasul Anbiya gange be ga jus fana ke su suɲana. Yani, Arabun tarixun koŋe. Xo Muruju Dhahabi ni, al-Imam al-Mas'udi ga debari. Xo Tarikhul Umami wal Muluk. Tabari ga dabari. A do kuntana Al Bidaya wan Nihaya. Ibn Kasir ga dabari. A do kuntana do kuntana do kuntana. An ga ɲini i su ga ko nanti Tasmu do Jadis. Tasmu do Jadis. Yani, i yan da Adi dunkonu mbagiya, Hudi dunkonu mbagiya, Adi dunkonu mbagiya, Samuda dunkonu mbagiya. Samuda dunkonu ku do Adi dunkonu ku Aramiya ni. Kun Aramiya ni. O ga tini ku be nanga Yahudi ni, parce que Yahudi xabila toxo fe. Ke su ŋa maxa muskila, yani, muskila ni, muskilat ni ɲaana fil istilah, o no kun. Yahudiyen pati xabila toxo. Yahudiyen fo laqin toxo. Fo laqin toxo mbana nta, xo batil ni, fo laqe yogo i na ti danga, kundu, i na ti kundu, i na ti kundu. Xo Sise ni, an ga na daga wawu ni, i na ti na ye kara, i na ti kundu, i na ti kundu. Kemp, a wure fe nanti, Sise ni jusu, na ye karan ko ɲa. Ila akhiri. Idan, jaxa, Yahud, fo laq bane na, o Yahudi ni. Yani criminel ni ku geli daru ma lenki, ken fo laq, har lenki, har lenki. Amma wori yani remu ɲimani toxorana xote ke yime. Yahudu Barak ni yande, Yahudu kada, andi Yahudu kada, Yahudu kada. Mais kamalen ke ɲime waxati kebe, a ga na ɲa muni ni sura ma sani xiri Banu Israil. Har Banu Israil yimme, a nta xabila ke surti. Parce que Banu Israil ani Yaquba remu fo laqu banarti. Fo laqu 12. Ani banarti. Fo laqun kutu Ishaq xallu. A do kuntana do kuntana, kuntergini. Wala hada ku, tasawur be go maxa har Yahudiyen ɲimme ni kamma tasawur sa ante fe. Tasawur sa ante fe, ha? Qur'ane, digamu be ni ga Qur'an, digamu sikke na bires min ken ko xaralle mo, digamu sikke an Qur'an. Digamu sikke kat Yahudiyen. Sikko. Yahudiyen, a do Banu Israil, a do alladina hadu inta bana Allah. O ku kun xa, i su mbana maxa. Ken xa na muskila xore ya xaranŋen noxo. Parce que digame so ga tengini sere be an ga ma durantu, an na ramassage ɲa dabari, c'est-à-dire na so kapame, na surunda. Ndigame mana na manne khulasa, parce que waxatin kiɲe de tambi hunde bari waxatin kiɲe. Arabu nga ti nanti fare mari ye gare ɲa, fare li, i kutandiya, i bara, Allah di halake. Ndama ko mo xanan tinke, ntuwa xunte, Allah ga du matey me halake Qur'ane Arabu ɲa ga fe. Sere be ga umma tebe tu kun a ga halaki Qur'ane Arabe ga fe, an na to kun de na. Sere be ni. Arabu ɲa. Yo xa, nti jalagini de. Nke no ya jalagini. Nke nti kun jalagini de. Parce que xabila su ga da na ngan mu ke an na ɲaana yiramen putuna na ra ɲimme kamma. Mulle ŋa na ri wuro ŋa bane su de yirame lo duwa kamma. Xabila su ga na ɲimme ya sirundini. Saxe wala la? O ku yimme ni annabi ɲimme ɲa garandi. O fay ke ɲa taxe ŋa lenki, an ga na to da Luqman annabi ɲimme arsa. Pourquoi? Ke ani ŋa na kiɲe ku digamu yimme kilu ngare ni ngartini. Daro a ga ni xaga bara annabi ɲimme ke be lenki xara ko ɲimme. C'est pas vrai. Parce que xaya nda xata baka Afrique ya maga tala khalifa Israël ya, Daouda ya. Kemre Daouda ya khalifa. Ad-dawla al-yahudiyya. Ayna. Xa ga ra garandi moxo be daru har sa xa wa finno kunduɲa xa ga garandi nan ta annabi ɲimme fe. Kuturu ŋa na garandi nan ta annabi ɲimme fe. Ni lay ken pam. Lay ken pam. Je comprends très bien. Parce que al-baghi nda ngar kitabe be de ber pour nda dalile cigindi nanti la Luqman na annabi ɲimme ɲa. Ndarano ko ŋa nanti anna al-baghi bayna al-umami fi takfir al-anbiya zahiratun min sunanillahi tabaraka wa ta'ala. Arabu ma dam dungene Yahudiyeni ŋa annabi ɲimme. Annabi ɲimme, Yahudiyeni ma dam dungene Arabu ŋa annabi ɲimme. Xabila nu gel daru nu kunduɲa. Sara xabila ma dam dungene xabila annabi ɲimme. Donc, i na baro xalle ke, kem tim, kem xala semef. La semef fofu. Le sefen ke niya, sere be ga matu yinte be ga soni ke, Afrique ɲin kolla no ko sere be ra ga ra ga na nga dukutana ma ga ti, ha, Luqman na annabi ɲimme ɲa de, ken cefen, gor ke ɲa tuna gano. Ma ke ɲa tuna gano. Idan, ngari. Idan, comme na khulasa ndabri. Ndiga mem murade niya, Arabu annabi ɲimulliya. Xayfaru liya, Salih na Arabe ɲa, Shuaib na Arabe ɲa, a na famu, Muhammad bana fe naxatu sikko, a do ko xadi, Ismail, ya akhi, Arabu na tanda, Arabe meri, ha farina ko Morocco, wal Ka'batu fi baladuhum, al Ka'ba ni de ben ko ɲa. Ibrahima de gi dawa tawhidin ta hundi minne. Soninkara. Ma Fullankara. Yahudeni na xane ɲani. Ma Arabun capital gore ɲani. Alkaaba ga na ku kebe. Qa'idatu tawhid fil kawn, kawnu tawhidin cu qa'ida ga na ku be. Ibrahima falle kulli ti fare mi jofi ko. En ke xari anti bana fare miri Arabu. Wan kabana manne ya Makka. Ismaila ni manne ya xinta Arabiya xare ɲana gari ya. Ismaila yere mun daga min ti Ismaila yere mun kuɲi Makka nti ya faga ya faga Mamadou nti dambe ŋa do xanda ni Mamadou dambe xaranga xanta segendina ma Ismail. Est-ce que Mamadou bana dambe nan cegena ma Ismail ba? Ma Arabu kutun xa dambe nti segena kundu ɲo xa xalle keke sege moxo kebe. كيف أنتم تؤمنون بمثل هذه الخرافات يا أخي التي يعني تخرب العقل؟ ولهذا نغاتي africain ndam mati، يعني خذوا بالكم، خذوا بالكم. Ke sure fati odo akhir nangata. Non. Ku Allah da fasamun ta ku ɲangi daga xore ɲana buru, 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 buru xana. Adi annabi ɲi men bagandino. Ni kitabi legere liti xanne. Ni kamutu daga ta kundi jamane na xane. O su ga fo murini pour na kabe jurani ya no kuma. O su ga fankene pour na xanne kebe mugu pour koto dina pamu ya xanne. Sere su ga ma xire tu ko ya hasidi ɲana. Lakin ke suran te ɲana sababu ye gatini me danga he xa kuru arabunti. Tafadal, Cheikh. Kuma numa kono a kas no Luqman. An kana Luqman nanti. Naam. Soninke ɲa ni quoi. Naam. Ndo de nanti a ko ba ke sante ɲa ni. A ko ma ko. Ko ma ke sante ɲa ni. Ya soninka ko ke ma ke ke. A ko ma ko nta hante ɲa. Annabi ɲimma ko ma ko ma. Annabi ɲimma ko sante ɲa ni. A sante ɲa ni. A ko ma ko ke ga sante ɲa. Comme no ko ma ni ko ta tam sen ko si da sa yani kenga o maxa rawdatul uqla no. Ha? Rawdatul jan, rawdatul uqla ke no. Naam. Nan ta tam sen ko si. Rawdatu e? Rawdatul uqla wa nuzhatul fudala. Nki ande ken ko? Non, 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 non. Ah, iyo. Comme ni man ken ngol quoi. Ani mi ande ken ngori nan tara tammi sen kursi. Ande suwange ke ga worde. Nan tani tele suwa ga ga ga. Kama ni gona. Ande kun kasu wori. Yo. Yo, voilà. Donc, yo, kera kan soni ga kese fe, ko kese fe. Ke hada ra'yu ke hada. Wallahu a'lam. Naam. Ken cuni pour na, ana famu, na koy, parce que il est sartini, an ta annabi ɲimma sartini ɲani. Sartini ku su ga gurjeni moxo be Luqmani. Annabi ɲimme ra nta ɲana wandi kome ɲani. Parce que il faut ana ɲa liberté ɲa ga maxa gi moxo. Bon. Xigana har ken ko, nda gurjan kitabe ken ko. Yusufu ɲa kome ɲa lagare libéré. Donc, comme ke bane, ke ɲa ga ɲa sababu i ga balla annabi ɲimma ko gare ɲa. Ado manne kati. A toxo sebe bane ya daru mato dara na daru me ɲan do. Ngar ko xara akhirinda. Kenne i ga talla gana ɲan nabi ɲimme su xayna ser farampare ɲa xayni futan binne farampare. Amma ke diga me ke ken gor. Ebe ya akhi, xaalis nin kaf me nin kitabe ke taba. Allah ganna ide ɲogodan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وزكاتنا وحجنا. اللهم اختم لنا ختاما حسنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.